Selamat malam dan selamat berjumpa. Terutama yang saya hormati yaitu jajaran panitia di bawah komando yaitu Bos Iwan beserta kawan-kawan tentunya. Dan yang saya hormati juga Bapak Dr. Andes Sahrudin tentunya beserta utusan dan wakilnya yang berada di lokasi ini. Dan yang terhormat Bapak Lurah Kelurahan setempat tentunya Nerotok, serta yang terhormat Bapak Ketua RW beserta staf, tak lupa pula juga Ketua RT beserta staf dan jajarannya yang sangat saya hormati. Dan yang terhormat juga dari Bapak Babinsa, Bapak Binamas tentunya yang mengasih waktu buat kami pada hari ini tanggal 28 Oktober bertepatan Hari Sumpah Pemuda. Kami menghibur warga besar Rotok dan sekitarnya di bawah undangan tentunya RGS, Relawan Kemenangan Bapak Haji Sahrudin. Dan yang terhormat semua pemimpin-pemimpin yang ada di kawasan ini yang sangat saya hormati. Dan tak lupa pula tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, alim ulama yang ada di sini di kawasan Rotok dan sekitarnya yang sangat saya hormati. Tak lupa pula yang terhormat semua para pendukung dan juga para pencipta lenong yang ada di kawasan Nerotok, semua yang hadir pada malam hari ini yang sangat saya hormati. Saya atas nama Lenong CMJ Cempaka Mekar Jaya. Lenong CMJ di bawah pimpinan langsung Bapak Haji Samin Gaber, diwakili oleh Muhammad Sodikin Asuhan Bang Salim Lenong, yang beralamat kami yaitu di Jalan Salak Putih RT 02 RW 15 Kunciran Indah, Kecamatan Pinang, Kota Tangerang, Banten. Hadirin sebelum dan sesudahnya kami atas nama Lenong pada malam hari ini, terlebih dahulu kami minta dibuka pintu maaf yang seluas-luasnya. Apabila cerita ini ada persamaan nama dan juga ada tutur kata dari warga kami kurang bersahabat dengan saudara, saya atas nama Lenong minta dibukakan pintu maaf yang seluas-luasnya. Hadirin, kami bersepakat dengan bos yang memanggil kami, jajaran panitia tentunya Bang Iwan dan kawan-kawan. Pada malam hari ini kami akan membawakan sebuah judul cerita, yaitu cerita masa lampau. Cerita yang kita tahu di mana zamannya belum ada silih berganti seperti sekarang, belum ada perumahan, masih ada perkebunan saat itu. Yang mana perkebunan tersebut yaitu yang masih berada, ya sekarang sudah menjadi gedung-gedung tinggi yang menjadi toko dan sebagainya. Terlebih dahulu sebelum itu ada yang namanya tanaman-tanaman kebun karet. Kebun karet tersebut ada nama kampung, yaitu Kampung Pondok Jagung, Kampung Bulak Baun, dan juga sampai seterusnya kita ke Cilenggang, semua itu dulu masih dikuasai oleh yang namanya pohon kebun karet. Kali ini CMJ yaitu mengangkat masa lalu, yaitu sebuah judul cerita akan kita angkat dengan cerita Centeng Mandor Karet. Cerita ini diangkat langsung oleh saudara kami, yaitu Bapak Haji Samin Gaper, dimainkan oleh kru Lenong Cempaka Mekar Jaya. Selamat menyaksikan dengan sebuah judul cerita Centeng Mandor Karet. Baik, sebelum kami membawakan cerita, kami akan buka background untuk remaja-remaja kami, yaitu jebolan dari CMJ, yaitu jebolan dari Cempaka Mekar Jaya di bawah naungan Bang Sadi dan kawan-kawan. Inilah dia yang akan kita orbitkan pada malam hari ini. Selamat menyaksikan dari awal sampai akhir. Iya, kita memiliki sanggar CMJ Cempaka Mekar Jaya. Mana buahnya, mana pohon. Baik, sebelum neng salah belakang badan saya tangan apa jadi. Gasir sebagai perampok paling kejahat. Sebelum Gasir menengok kawannya, kir badan pakai dadat. Terang bulan terang di Bandung. Ujuk buset. Napas gua udah lama nggak main-main nih. Waduh nyesek gua. Sama. Abang gua. Wih! Weh, Siapa nama lo? nama lu siapa? Ah buset. Kenapa sih? Lah gua nanya nama lu siapa? Lah gua nanya. Lu datang ke rumah gua bikin masalah terus sama gua. Lah lu gimana, Bang? Orang assalamualaikum kayak apa kek? Eh, kita jago, mau sama assalamualaikum. Nanti tegel apa jadinya? Oh, jadi lu masalah kita jago. Iya. Jadi lu harus hajar segitu sekaligus ya. Iya, kan dia udah lama kagak dak tegel, dol. Coba sini lu. Nama lu siapa? Gua pengen tahu. Gua kawan lu. Betul. Kawan. Siapa? Sebelum. Seblu. Iya. Seblu yang lu. Wih, gitu. Ah, buset. Bro, Bang. sini lu. Eh, Bang kasih ya. Betul. Bang. Wait, bro. Bro. Mana? Wah, buset. Ya ilah. Bro. PA banget sih lu. Gua Gua mau samperin lu. selamat, gua kira tukang suling, gua mau selamatin. Lu PA. Lo, Bang. lo, Bang kasih ya. iya. Gila kawan gua ya. Mana baik lu? Ngapa sih? Siapa ngapa tuh? Lu ngapa kasih? Ya lu jangan begitu apa, teman-teman. Ngapa? Udah encok gua kumat. Makanya kayaknya minum baygon. Ya ngapa lu? Lu, Weh. Eh, kawan gua. Eh, dah lama gua. Jago dia banget, najis. tapi lu ya, robotnya jangan terlalu begitu, bro. Gua kangen, Bang. Udah bapak tahu kita gagal bersama. Ya, lama begitu-begitu amat kali, bro. Oke, gimana kan kangen, masih kangen kagak udah pundak, Bang. Masya Allah. Sekarang gini gua pengen tanya. Dia nggak kasih dulu ke gua. Tanya dulu dah. Bang. PA. Ayo, ayo ya dulu. Gua jatuh. Bodoh amat. Lu kok bener-bener, bro? Lu ngapa sih? Lu nggak hormat sama atasan sih? Pimpinannya no, bangun gua ngelebar. No, lebar. Ngomong apa? Bang, gua nanti ke rumah lu. Gua nih, di belakang lu. Bukan lu. Bang. Bangkunya belum ditaruh, langsung lu dudukin. Mau madep sono. Nah, Ngomong ya tadi. bukan begitu, bro. Lu nya bangun. Bangun. Bangkunya ditaruh begitu. Begini. Iya. Ngomong. Lu duduk. Duduk. Iya. Kayak begini, Bang. Ya, iya. Lu jangan suka begitu, bro. PA basuh, Bang. Lu jangan begitu, bro. Nih duduk begini nih. Lagi sini jauh banget. Bro, Lah? udah itu udah hidup. Lu nggak pindah. Bang, begini, Bang. Ntar belum gua ngomong, belum. Belum. Lah, Iya, itu. belum. Lo ngomong apa lama banget sih? Iya. Udah lu ngomong duluan dah. Ayo ngomong. Lu jago sih ngambek najis. Lah gua belum ngomong lu udah iya. Lagi lu lama tadi di ini di hubung laler. Apa? Laler. Laler. Iya, laler. Panggung hidup. Mali. Sekarang gini, Bro. Apa? Kedatangan lu ke rumah gua tujuannya apa? Ah, lu Kagak. Ujung gua dengan kemari, Ya. gua kasih tahu lu belum tahu. Belum. Makanya itu gua kasih tahu. Nah, iya. Lu belum tahu kan? Iya. Datang gua datang kemari. Iya. Lu nggak tahu. Kapan ngomong lu dulu? Tahu mulu, tahu mulu. Bang gua kasih tahu, PA. Ngomong yang bener. Tujuannya mau apa kemari? Bangku, bangku, bangku. Woi. Dipimpin penitia lu. Mana? Lah bangku-bangku. Lah banyak banget nonton ya. Lah kita kan jago bukan dagang bangku. Banyak banget nonton nak. Saya nggak ada nyebong ngoko apa? Bro, Ah, sekarang gua mau tanya tujuan lu mau apa ke rumah gua? Tujuan gua mau nanya kesatuan dan kesatuan, Bang. Oh, kesatuan dengan kesatuan. Nah, kita kan anak buahnya Mandor Kohar. Oh. Anak buahnya Mandor Kohar. Iya, betul, betul, betul. Itu kan atasan kita. Benar, benar. Ya jangan pakai begitu kali, Bu. Ini gimana sih? Salah mulu gua ngomong. Betul, betul. Oh, betul, betul. Nah. Eh, aja mono, aing aing ah. Ji. Naon sih? Naon sih? Gila sih mah. Lah, lu ya. Saya gua lah, gua lah, gua lah. Bro, apaan? Sini duduk. Sekarang begini, Bro. Iya. Namanya kita punya pimpinan lagi. Iya, punya teman kita. Atasan kita. Betul. Sekarang kita nggak usah lama di rumah gua. Nggak usah lama. Iya. Kita sampai teman kita kan. Betul. Ayo kita berangkat sekarang. Sekarang. Iya. Ya, ayo. Sial jasa anak buah Bang Ali Bewok. Ki. Jos. Bewok. Gua bukan lu. Nama gua Bewok. Besok channel lu bagi gua ya. Lu Ali Bewok kan? Apa namanya? Bewok. Mana Bewok? Ini. Ya lu mah. Nama kemarin gua aja lu Li. Ali mah Ali aja. Bewok yang tersebut gua asli anak daerah Pondok Jagung Jelupang Rawa Kutuk. Gua pegobroknya. Mengingat si Bewok anak gua daripada Mandor Kohar, juragan karet yang paling terkaya di daerah tersebut. Bener nggak? Hah? Apa? Juragan gua Nasir. Gua banding medug lu. Baik. Ingatan si Bewok. Gua mau tunggu kawan gua. Hah? Ngapain? Mencak. Apa sih? Ini gue demen banyak nih begini. Iya gue mau mencak banyak orang kagak sopan. No ada Bang Ali. Ah? Udah ngedeng sih lo. Baca lo sih. Gua mencah juga nih. Iya dong. Gua tahu lu Tir, lu bisa ngendangin lu ya. Kalau gua mencah iringin gua. Bisa nggak lo? Bisa. Kecil. Jangan malu-maluin ini live streaming nih. Iya. Kalau orang bisa gua gambarin lo. Gua mau mencah iringin gua. Ya. Ayo. Kita iringin. Ayo mulain. Ayo. Udah mulain. Iringin tuh. Ayo iringin. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Buset, corona udah hilang. Buset, gua kata gua tanya jangan diringin pakai tahlil. Irok gua lagi banyak gabak dibuk diringin pakai tahlil. Lah dikirain lu suruh iringin. Bukan diiringin begitu. Coba lu bilang apa gimana? Maksud gua kalau gua mencak, nih alat lu mainin. Oh, dimainin. Bukan tahlil. Oh, dimainin tuh alat, kendang semua dimainin. Iya, lu kan lu kan dibayar 400, 400. Ini kemarin gua apa nih? Iya. Ini 600. Iya. Jangan makan gaji buta lu. Siap kalau begitu mah. Awas salah lagi lo. Iya, gue iringin nih. Gue tabuh. Apa tadi gue bilang? Kan dimainin. Awas salah gue bacok. Ayo, nah mainin dari itu situ. Nah, itu dia. Nah, itu kan udah gue mainin. Ya terus. Ayo mainin yang bener. Terus, ayo gelinding-gelindingin tuh, mainin. Coba ayo, gua dengerin situ. Gua bacok lu. Beneran gua bacok. Golok gua belum makan orang nih. Lah kata lu bilang suruh mainin. Lu lagi Tir kecil-kecil lu. Siapa nyuruh main lu gelinding-gelindingin mainin di kendang? Mau bukan malain begitu PA. Oh. Ini yang PA lu bagus pada 400, 400, gope 600. Masa aku suruh mainin kerombong dimainin begitu? Mainnya bagaimana tuh tabuannya? Coba unjukin. Kalau gua mencak, ya. Nih, pukulin. Oh, dipukulin tuh. Ya siap. Ayo. Ayo siap. Ayo pukulin nih, pukulin. Ayo mulain coba. Siapa sih ini ngaduk-ngadokin mulu? Gua bacok nih. Lu jangan ngomong ngomporin lu. Emang gua Rambo. Ayo, coba ayo. Ayo. Coba udah mulain ayo. Awas lo. Ya. Jangan sampai salah. Gebukin tuh musik. Ayo. Ayo terus, udah, ayo gebukin terus. Pukulin. Terus ayo. Ayo terus. Gebukin terus. Ayo gebukin. Ayo terus. Sampean jangan bikin gua mangkel. Ngomong apa tadi ayo? Kula jangan macam-macam ke gua. Bukan Buset bocah ngeloncong jasa bocah. Buset hidung gua din. Sini. Sini. Lu ngapa hidup gua? Pakai lu giniin. Nyamuk aja kagak berani. Buset lu pakai gua lu apa dari hidung gua? Lu apain tadi? Udah pukulin. Ayo udah pukul. Bukan dipukulin guanya. Iya bukan guanya, alatnya pukulin PA. Lah gua udah bener banget ngomong dari tadi. Sial dangkah. Suwe banget loh. Ada tolol. Salah lagi baik tuh gua suruh nak mukulin. Guanya dibukul. Gua minta ikuti. Coba sekarang coba, gua pengen tahu lagi. Coba. Diapain? Ikutin. Ya ikutin, jangan guanya dipukulin. Oh, coba ayo. Tuh. Oh, ayo coba. Ikutin ya. Gua ikutin ayo. Ikutin, ayo. Caranya bagaimana caranya? Nah, kasih contoh dulu. Cari tahu. Gua mencak. Oh, ikutin. Ya, udah ngerti dah, gua udah ngerti. Tolol lu. Ayo, udah mulain. Ayo terus lah, mencak yang bener apa? Ayo mencak semua. Ayo ikutin. Ayo terus ikutin aja. Terus. Ayo ikutin aja, ikutin. Ya ikutin terus. Nah, ya udah ikutin aja terus. Itu udah bener belum? Itu enak, lu bisa. Enak malu PA. Lah itu bisa udah. Maksud gua pakai irama jali-jali. Oh, irama jali-jali. Jali-jali. Coba bagaimana musiknya? Musiknya dulu kasih tahu. Ayo. Coba bagaimana? Ayo jali-jali. Ayo bareng, coba ayo bareng. Dia pengennya bareng nih. Bareng ya, bareng. Tabunya. Ayo mencak. Ayo terus. Jangan ke sini. Udah berdiri. Jangan buka kartu orang apa? Musik ada lagi. Ok, udah ok, siang ok. Bener dong. Lah mencak yang bener apa yang mencak? Salah mulu ngiringinnya. Lu jangan bikin malu-maluku. Minta sama tukang kendang tuh, minta sama tukang. Beneran nih, mau beneran. Ini kan lagi diambil gambar nih. Ayo, udah. Dah. Tahu napas kau lagi kering ya lu. Udah, ah. Berapa tahun ya? Corona berapa tahun? Ah? 3 tahun. Usah orang mencak-mencak, gua mencak di rumah mulu. Udahlah, gua mau nungguin kawan gua. Iya, Sir. Capek, Sir. Bang, gimana nih? Nih, gua udah nyampe nih. Udah nyampe rumah Bang Boyok? Iya, benar. Lu nggak usah pakai salam dulu. Lu hajar sama pukulan lu. Langsung hantam. Gua hantam, dia dihantemin aja. Dia duduk, lu coba lu beri. Gua yang maju nih. Ya iyalah, lu kan di bawahan gua. Ya elah, bilang begini aja gua. Bang. Diapain lo? Woi. Buset. Diapain? Diapain lo? Apaan itu? Kentut. Oh, buset. Gue ada bewok. Lah kenyang lu itu. Kenyang atau bewok? Lah itu yang melepas. Kentut. Udah baunya bau bangke. Makan apa orang itu? Pakai baki tikus. Nah, udah kayak jago. Udah kayak jago mau diadu, disembur. Disembur loh. Bewok makan apa kali? Buset, bener bau dia itu. Botai ayam. Buset. Gua habis makan durian, BA. Lah kalau bilang maunya botai ayam, Nanti gua sering nih durian. Terus Kita habis makan durian. oh baunya botai ayam. Lo, diapain lo? Disembur kayak bandukun. Buset. Ada Mbak Dukun mah? Ada Mbak Dukun. Muhammad. Udah bewok ngapa ya libur banget. Apa lo? Ini rumah tangga gua mau apa enggak urusan gua. Siapa bilang rumah tangga gua? Siapa lo? Lu nanya gua siapa? Gua juga tahu siapa. Oh, PA lu. Gua nanya lu malah nanya lagi. Lu PA. Lu. Lu. Lu siapa lu? Oh. Siapa lu? Gua Sebro. Sebro. Iya, anak buah abang. Anak buah gua. Iya. Saya. Oh, begitu. Iya, Bang. Salah atasan. Lah gua gimana lagi, Bang? Anak gua. Ah. Sewot gua, Bang, lu. Lah, itu bagus loh. Cakep itu namanya. Ayo terus. Ayo terus. Ayo terus. Blok. Lah bagus itu namanya blok. Blok, mas kesetrum. Blok, kesetrum. Blok. Ya kagak ada janda lewat. Blok. Tuh. Ngapa sih? Hah? Ngapa sih, Wok? Suwe lo. Nggak suwe kenapa? Untung pinggang gua orang patah. Lah ngapa? Badan gua masih dulu masih putra. Ya. Man. Abang mau habis macul. Gali singkong. Oh, set. Emang dagang singkong dia? Iya. Pantes. Singkongnya dicabut dah. Ah, terus? Janda. Iya. Siapa dalang singkong? Dah bewok. Hah? Bewok. Lu kira gue jago zaman dulu? Nah, bagaimana? Gua jago zaman now. Iya, ada saya nangkep singkong, kita mau bupas ngambang. Timu. Gue mau mainnya nih HP, komputer, anjay. Anjay. Bujuk bisa anjay. Oh, yang main begini. Lah gua. Main komputer. Makanya lu kurang silaturahmi sih. Lu HP lu mereknya apa? Mereknya? Hah? Mereknya apa coba gua tanya-tanya. HP gua? Iya. Apa ya? Lah, nah, Nokia. Banyak anak oh, gua iya. semua. HP gua namanya Kosomi. Oh, Kosomi. Sony. Lah, Kosomi mah banyak di sini juga. Bodoh amat, wok. Cengah bewok. Cengah, cengil. Iya, masuk gua begono. Lu ngomong dandanin mulu gua. Duduk. Nah, kalau kasih pina. Cek, golok gua. Ini loh. Duduk. Nih, biar terangan. Lu kemana aja sih, Bro? Gua nggak mana-mana, Bang. Selama 3 tahun ini gua di rumah bae, Bang. Gua nungguin lu. Emang enak. Asain. Jadi orang mah. Emang enak. Buset. Gua kira nungon lu. PA, mandor kuat. Berantem. Pukul. Bagus. Pukul. Lu bukan bocah. Lagi. Pukul lagi cakep. Gua baru main kalau gua udah mantap. Anjay. Say. Lah kapan lagi? Gua ngeludahin gua dewek. Ah, mantap. Mana bau? Buset. Baunya bau lemon. Lemon mereknya Osron. Bau luwe. Itu ukat-ukat. Ukat yang bagaimana luwe? Itu kuning-kuning. Lu masih zaman aja. Ya. Lu balas dendam sama gua. Kagak gua bakal pukul luwe. Wah. Lu mana sih, Wok? Ah, gua mah ya kemana bae? Cek, weh. Lu mana sih? Iya. Ya. Ya, bego. Ya, mantu bae kepala gua putus. Buset. Lu, pala lu mana, Bro? Lu. Buset. Gue ya. Aku enggak, Pak? Ya. Makasih ya, Pak. Bapak orang mana sih? Hah? Orang mana Jagung apa orang Jepang? Waduh, ini mau ngerokok nggak? Samsu, ada koreknya? Hah? Ntar dulu dah. Wah, buset ngobrol mulu. Sini tuh ada pin. Tuh, lu kan pimpinan gua. Tuh, jangan ngobrol aja gua. Orang gua ngobrol nggak diajak-ajak ya, gua mau ngobrol aja bukan ngomong. Gua ngobrol dikasih rokok sebungkus. Mbak, no, Bapak Nuyan mah baik sama gua. Bro, lu jangan begitu. Ini kan pimpinan kita. Pimpinan. Jelek-jelek pimpinan kita. Bro. Lah, ini pimpinan kita. Ya benar itu bego. Wah, belum. Mana bang? Lah, lu nya aja, Bro. Lunya, lunya. Wih, gua mana wih? Gua disiksa. Wih, Apa? nggak ada. Bro. Apa? Enggak ada yang mungut apa lu? Dek sini dek, mau pungutin mic. Mic wig. Nah, aduh abang kita saya bener. Lu yakin banget orang lu. Lurnya lompat. Kasih duit bewoknya. Buset. Buset, lah itu masih ketinggalan. Le. Tadi lu ngasih apaan dia? Lu ngasih apaan? Mana? Lu kan Lu jangan begitu lu, padahal ngasih duit lu dia. Ngasih duit. Lu di kantong. Ngaku lu. Ngaku lu. Woi, Lu ngaku lu. dia ngomong. Dia ngomong no. Dia ngomong. Lu setia kawan lu, gua telanjangin lu lu. Faris lu. Ngaku dia tadi ngasih duit 100.000. Ya, ngomong. Bang Ali bewok. Dia gak bakal bohong, dia jauh-jauh kemarin perlu kasih duit. Lu nggak akal lu. Lu jangan bego lu. Belaka-belaka bego lu. Bapak gua tahu bewok yang nggak sisa. Bewok. Dia otak gua udah banyak motong juga. No, ini tadi. Betul. Lu jangan ngambil ngerogoh tadi. Ngalung ya kan. Oh no, ngomong. Bijinya terbelit. Ya, punya. Kenapa sih wok? Oh, buset. Ngapain lo? Salah ngambil. Biji gue enak banget. Tuh. Siapa nih? Bang Diki. Oh, gua adanya. Ponakan bewok lu mah. Lu Ya. jangan, buset lu. Dia kan tamu. Lu jangan pindahin rokok malu lah lu. Pakai Ada pindahin, rokok aja pada lu. pakai pindahin rokok lagi. Malu-maluin bae lu. Ah, tuh. Tuh. Ah. Wah, lu mau bukan lu mau bukan cing. Lu siapa dong? Iya. Dah. Yayasan apaan? Buset gua bukan anak yatim piatu, PA. Buset gua bilang yayasan. Wah, kasih pakai yayasan mah. Ada pemimpinnya yayasan. Kasih, Wok. Kasih. Lu jangan buat yayasan. Kasih makan sendiri. Iya, Nggak boleh itu anak yayasan. Gitu. nggak boleh. Ikhlas nih kalau gua kasih yayasan. Lah iya. Ikhlas. Pegang ya. Lah gua nggak mau. Gimana wok? Nah, nih buat yayasan. Mana? Tanggung jawab lu. 200 lu. Ayo lo. Pakai yayasan tuh. Duit yayasan. Nah, lu 200 lu tanggung jawab lu. Weh, ini gua gedein obokinya. Lu jangan suka bohong, pelok. 200. Kecil, gede, sedekah orang gua udah terima. Tapi amanat orang itu pakai yayasan. Bukan masalah amanat lah. Tadi dibilang 200.000. Nah itu. Ini 2.000 kali. Ini berapa ini? Ini yang satu berapa ini? Dua. Ini nol ya? Satu. Nol satu lagi? Satu. Nah ini. Pak, Satu. Nah itu jadi hitung berapa? Pak Kohar. Lah makanya 200.000. Iya, bego gua balik sih. Udah. Set anak gua. Buset. Pakai yayasan. Lagi. Gua balik gua lagi. Nih, gua kasih tukang suling pakai yayasan. Nah, gua pakai wig dulu ah. Pak, Sekarang begini. saya Pak. Ini begini. Tadi rencana saya sama anak-anak mau ke rumah Bapak. Oh, Secara kebetulan Bapak udah nyampe kemari. karena kelamaan gua nungguin lu. Dianya Pak, lah saya menungguin apa kata mereka. Buset. Atau nyalain gua, Wok. Kamunya berdua lambat datangnya kepada aku. Wah buset, jangan tinggi-tinggi bego, nanti jatuh. Pak, sekarang bagaimana Pak? Sekarang mau begini, kita juga kan orang perintah juga, iya enggak? Yaitu ada perintah Bapak Mandor Bohar. Nah, jadi kita kan suruh nagiin, Ya kita daerah Loksun, Pondok Jagung, Pondok Serut, Kayu Gede, daerah Priang, Jumbleng, itu kita tugas kita. Kita jangan lama lagi. Ya. Ayo kita berangkat ke rumahnya Bapak Mandor Bohar. Ya, Pak. Ayo, jangan lama lagi. Kita berangkat. Sekarang kita berangkat. Iya. Berangkat nih jadi. Iya. Iya. Mengingat Ramdhani sebagai seorang keamanan, abai kini hari sebelum tengok kawannya kira pendapat bagaimana musiknya. Ayah terbang melayang, sayang disayang, jatuh di kongsi di gambar layar. Layang terbang melayang, sayang disayang, jatuh di kongsi di gambar wayang. Kalau siapa bilang tidak disayang, sayang, siapa bilang tidak disayang, siang dan malam terbayang-bayang. Kalau jali-jali ini lagunya sayang, jali-jali ini lagunya, saya menyanyi mana kawannya. Cukup baik tengok kawannya. Kedar sebutannya, Serang Banten tempat tinggalnya. Ingatan gedor pelan tunggu kawannya. Lagi kan lagu. Ini dia sudah terjadi, sayang disayang, lagunya enak berasih. Ini dia sudah terjadi, sayang disayang, lagunya enak Betawi asli. Capek sedikit tidak peduli sayang, Cukup Gedor punya permainan. Tunggu bagaimana kabarnya. Kira-kira lah bang. Gua lama berapa tahun tau kalau banyak lagi nih. Buset lupa. Terus. Gua nih, woi. Lah khawatir gua. Siapa lo? Gua Ramdhani. Oh, Ramdhani kawan gua. Lah iya gua Ramdhani. Pujuk buset deh. Udah lama belum gua mah belum main-main. Baru malam ini, malam pertama jadi ngos-ngosan. Ramdhani. Iya bang. Buset, udah lama loh. Lama dari mana bang? Dari rumah ke rumah tetangga gua. Saya baru nyampe ini. Oh baru sampai. Duduk. Nah dari tadi kek. Waduh abang, romannya capek bener nih. Orang kata gua habis dari kerjaan, langsung dimari gua. Oh, disuruh main lenong. Abang kerja. Betul. Kerja apa bang? Biasa kuli. Sekarang begini bang. Bagaimana Mat? Kita kan udah lama nih. Hah? Kagak menengok rumah junjungan kita. Oh jadi maksudnya tujuan lu datang ke rumah tangga gua mengajak ya yang mana junjungan kita belum ditengok. Betul. Abang tahu sendiri kan Mandor Bohar. Oh Mandor yang Bohar. Punya kebun karet bang. Betul betul betul. Kapan ditengok? Kita sebagai kawan khawatir bang, kalau lama kita tinggal kerjaan. Nah itu dia. Bagaimana pendapat abang sekarang? Sekarang begini Ramdhani. Gimana? Kita tidak berlama-lama. Maksud ya, abang? Kita samper atau kita tengok duluan kita. Oh jadi sekarang kita samper nih? Betul. Rumah juragan kita. Iya. Sekarang berangkat. Betul. Ayo berangkat. Ayo. Ayo. Mardani sebutannya, tempat tinggal Jilupang. Ya, bang ingat Mardani. Sebelumnya ada yang datang, baik si Mardani mukir badan bagaimana jadinya. Layang-layang terbang melayang. Terbang melayang. Oke kali. Pondok Jagung Jelupang. Nih perbuatannya. Ah, baik. Si Bukal menunggu kawannya menggerakin badan apa jadi? Jelupang, Pondok Jagung punya penguasaan pabrik lum. Dulu mah disebutnya bukan pabrik, penggilingan lum yang dibuat jaket. Baunya bukan main, gue jaga di lum. Lum daerah Pondok Jagung Jelupang punya kuasa kita. Siapapun tidak boleh mengaduk-aduk. Kalau bukan selain melengkapi diri kita sendiri. Begini Mardani, gua nggak bisa lama-lama di rumah tangga gua. Karena ada kawan lagi, kita berangkat dulu sekarang gua. Ayo. Rebo yang tersebut serpong tumpah darahnya. Mengingat punya pekerjaan rasa tanggung jawab sebelum berangkat kir badan selagu-lagunya. Oh, sudah sampai. Lu nggak usah assalamualaikum lagi. Iya. Lu langsung ajar. Betul. Ah. Gua pengen tahu nih punya badan gede. Mardani, kawan gua, sama siapa lu datang? Sendiri, Pak. Sendiri? Iya. Yang lain kemana? Masih di belakang, Pak. Masih di belakang, duduk, duduk. Masih di belakang? Iya. Siapa lo? Mardani. Hei, siapa lo? Gua siapa? Lu nggak pakai sempak ya? Itu lembek-lembek. Hah? Bukan gua mek lah, mainan lu kosong ya gua sabar. Gua mainan mau kemana bae maksudnya? Mainan jadi kemana aja? Lah kemana aja? Sedapatnya mainan. Lu kurang teliti. Kalau disambar di bawah lu kejar ke sono. Mainan lu kemana? Lupa gua. Udah 5 tahun gua main, kaki gua pencot. Lu kenapa sakit-sakit kemari? Penyakit gua diborong. Stroke juga, lumpuh juga. Lah stroke mah biasanya habis belanja di Alfa dapat kembalian. Biar di mata lu. Lu jadi tukang parkir. Dapat kembalian stroke. Ya, duduk. Lah stroke udah bagus, gua hidup lagi. Udah jangan lama-lama. Banyak masih yang belum keluar di belakang. Ya gua tahu, emang orangnya banyak. Mardani. Hah? Gua mau tanya sama lu. Lu Mardani mana lu? Lu kalau ngeliat orang-orang dong lo. Lu gua mau nama gua si Bugel Gondrong, Mardani, Mardani. Tadi gua mau panggil si Bugel, katanya namanya harus diganti. Ganti apa? Kalau diganti lu nggak bikin nasi kuning, gua jadi keder. Lu kalau ngomong jago kulak pinggang kayak patung berdiri lu. Duduk, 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 duduk. Lu tadi gua udah duduk. Gua mau tanya sama lu satu kali lagi. Hah? Kita megang pabrik. Nih begini, gua datang ke rumah tangga lo, emang sengaja. Pondok Jagung, Jelupang, Celenggang, Puun Karet, puasa kita. Terus? Dulu mah sebutnya pabrik penggilingan lum. Lu tahu di penggilingan lum? Penggilingan lum. Nih di tempat gua di Cater. Iya. Yang punya pabrik lum, Bapak Pungut. Bapak Pungut. Bapak Pungut sekarang udah mati. Lain. Tinggal pabriknya doang. Sekarang kita punya kekuasaan, Pak. Jangan sampai ada orang pedagang lain yang masuk ngajak. Justru itu, siapa mau ngabrik ke lu? Nih turunnya. Makanya kita masih punya pimpinan apa atasan? Mandor Kohar. Lu jangan lama lagi dari rumah tangga. Ayo kita berangkat sekarang. Ayo. Ayo. Benar namanya jago yang kagak ada duanya. Benar cari makan, ngebunuh, ngerampok, ngebegal, udah jadi kerjaannya sehari. Baik, benar kagak lama-lama. Kira pendapat gerakin badan, apa jadinya? Dah. Laju perahu maju, sayangi sayang, laju anak ke Surabaya. Laju, laju perahu maju, sayangi sayang, laju ada ke Surabaya. Biar dilupa kain dan baju sayang, biar dilupa kain dan baju, jangan dilupa kepada saya. Kalau jali-jali ini lagunya sayang, jali-jali ini lagunya, saya menyanyi mana kawannya. Baik, tunggu kawan siapa yang datang. Jatuh udah kayak sapi gua yang gua potong. Mardani, Bang. Temen lu. Hah? Temen lu. Mardani. Mardani. Gua bawa ke Jakarta. Dari Jelupang, Bang. Mardani. Iya. Anak buah gua yang dari Jelupang. Betul, Bang. Waduh. Gimana kabar? Kabarnya baik-baik, Bang. Baik. Sama siapa lu kemari? Sendiri, Bang. Sendiri? Iya. Masih di belakang, teman. Anak buah gua kan bertiga. Tapi masih jalan, Bang, di belakang. Masih jalan? Iya. Kurang ajar. Kawan sendiri ditinggal. Bangsat. Menang, Gal. Gal, menang. Lah, kok mah pencet-pencet kok bisa nendang? Permisi, Pak, permisi. Pak, permisi. Pak Jago, permisi. Misi Pak Jago, ada berita kehilangan. Iya, berupa kardus berisi air. Tolong kalau ada panitia datang ke panggung. Ya, terima kasih. Lanjut. Bonar. Bengel. Dari dulu sampai sekarang masih bego aja lu. Kita tahun bego, gua diajak aja. Emang makanya yang bego, kalau yang pinter mah pada ogah gua ajak. Ah. Ya besok lu ditinggal. Lu nama pimpinan sampai lupa. Lupa, Pak. Biasanya bukan jadi pemimpin, jadi temen, Pak. Ngomong bapak, pimpinan asli gua mati. Nah, jadi pimpinan kita digamparin mulu, dijagurin. Gua giling sama pabrik lu. Ah. Pondok Jagung. Gol. Gimana kabar lu? Baik, Pak. Baik. Duduk. Ya, ini nih. Punya bapak baik. Menang, Gal. Gal. Google. Iya, Pak. Gini, Google. Gal. Pak. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Sama temen. Biasa anak buah bapak. Ah, masih ada lagi yang ngatur. Ada wakil bapak. Wakil gua, iya gua baru ingat. Kan udah lama. Thank you. Iya bang. Gimana kabar? Baik bang. Baik. Baik. Rebo. Iya bang. Mardali. Bugal. Dipanggil. Budak apa ngapa lo? Dipanggil pimpinan. Duduk. Bang. Saya mau tanya sama abang. Ya. Saya nyamper kawan-kawan ada dua orang anak buah abang. Mau masalah lihat pekerjaan bang. Lihat pekerjaan. Pekerjaan pabrik lem lum itu bang yang dari. Yang lu maksud? Betul. Pabrik panggilan karet. Iya bang. Iya. Masalahnya kita khawatir bang, takut ada yang masuk jual beli getah karet itu bang. Jadi begini. Iya bang. Memang sudah lama lu bertiga gua rep-repin. Direp-rep. Maksud gua itu. Jadi begini. Iya bang. Gua juga khawatir itu pabrik getah karet itu wilayah kita. Betul bang, betul. Semua yang ada yang namanya perusahaan getah karet. Betul bang. Itu milik kita. Betul. Siapapun nggak boleh. Nggak boleh bang. Ambil hasil getah karet yang milik kita. Nah, setiap bulan di situ kita ambil. Betul bang. Kan lu tahu, apabila di mana di situ nggak mengasih juga, tanggung akibatnya. Betul bang. Siksa, rampok, bunuh. Oh begitu bang. Kalau tidak kagak bayar upeti pada kita. Betul bang. Ini kapan berangkat bang? Kalau menurut gua, ini hari. Ini hari bang. Kita berangkat sekarang. Baik bang, jangan lama bang. Jangan lama-lama di rumah tangga gua. Berangkat. Ayo bang. Masih banyak orang ya. Assalamualaikum. Jadi bocah mulu ya nyaut. Kenalin, nama saya Aki Sanip. Emang kerjaannya nyadap, jualin karet. Yang namanya orang nyadap, kadang dia berdiri, kadang dia mongkok, makanya jadi bongkok. Oi, buset, Cibewok, ngilah. Ini ngomong-ngomong kita nyadap, orang dapat. Iya. Mana jual karet murah banget lagi 5 perak, ilah. Bagaimana bisa makan kita? Kita ngempanin anak bini, ya ilah ilah, kerjaannya adab doang. Bagaimana kita hidup? Sedih banget kayaknya kita hidup. Oh, mau kerja lagi, mau kerja apaan lagi? Emang adanya emang nyeru anu nyadap doang, kagak ada lainnya. Punya bini, ya ilah lo bisa apa-apa. Apa tahu ah. Mana lagi ini orang wadon? Orang kata ah, kita nyadap capek banget, udah tua begini masih nyadap baik. Malu, malu. Ada apa sih bang? Ujuk buset, udah nongol duluan baik. Ilah, elo baru dipanggil lu nongol baik, getol amat. Ada apa sih bang? Lori depan lo nih, gua mau kan mau pergi nyadap gua. Orang wah keluarin kopi kayak sarapan kayak. Kagak ada kopi bang. Jadi orang wadon lori hidup bener sih lu mah. Kopinya ora. Habis, kagak punya duit. Ujuk buset. Lah kopi habis bagaimana? Duitnya kagak ya? Ya bang kagak ngasih duit. Ah? Lah kemarin emang yang seikat habis. Don rambutan kali bang. Buset deh. Orang duduk malu. Duduk kita ini. Bukan lo, sono depan lo. Buset, pantes banget kita. Lo. Orang mah malu nih, emang ketahuan aki-aki kerjanya nyadap nih, jadi kita jangan tahu apa ya malu, ini lagi sedih. Lu lihat apa musiknya lagi sedih banget. Iya bang, ini sedih banget bang. Jangan main ah. Nih kita nih udah nyadap, kita udah ngumpulin karet. Nih kita mau jual kemana? Ya kemana aja deh bang dah. Mando Kohar ya? Iya. Ah? Iya, kalau Sanip mah murah belinya. Lo harus bisa masak lagi baik kita. Lu mau masak apaan kalau murah, mau beli apaan lu? Paling kangkung bang lah sama tempe, udah gitu doang. Kangkung mah emang lagi asam urat. Biarin. Ya, nenek-nenek biarin baik. Orang kata asam urat. Nih, waalaikumsalam, ada tamu malu. Iya. Oi. Apa ini? Buset deh. Nenek lataan banget. Sini. Apa? Emang apa? Lu ada perlu sama gua? Gua ada perlu, Ki. Ada apaan? Kayaknya kalau duduk kan ada bini lu, Ki. Emang? Iya. Kita kagak enak, Bang. Maaf, ya kan? Ada apa? Gua sengaja datang ke rumah tangga lu nih. Iya. Gua dengar-dengar lu kan punya lahan banyak. Banyak. Iya kan? Lahan banyak. Unkaret semua. Iya. Belum dijual. Belum, emang itu punya gua lah, bukan gua mah kuli monyong. Kagak, yang penting kan disuruh jual. Yang nyuruh jual siapa? Ada gua karet yang gua jual, bego. Oh, karet. Oh. Ya mau karet-karet Ki, kita mah begini. Yang penting gua dapat lahan dari lo. Lahan apaan lu? Ya kan karet lahan juga kan. Buset, karet si lahan deh. Nih aki-aki sakit tuh susah. Mengapain lu gue yang sakit duluan, kenapa lu ngikut-ngikut? Lu mau mana dendam lu sama gua? Ya bukan lah, sakit lu kan. Ilah. Ya sakit lu diikutin gua. Kalau kaya kepunyaan lu sakit urup. Entar dulu ngapa? Ilah ilo bocah ya. Gede sama lu. Oh, sehat. Lu sakit-sakit dulu gua. Ya. Ya susah ngomongnya. Lu daglok. Lu ngomong orang becus. Lu bukan orang becus. Coba nih. Bahan. Peci gua ampe jatuh. Lu nanyain tanah. Cara lagi ya. Ngapain lagi dia ini mana tinggi banget lagi. Udah kayak galak. Hei aki-aki. Pelan-pelan kalau nanya sama aki-aki. Ngapain jadi melotot? Gua mah belum nanyain sama lu. Ngapa? Gua belum nanya. Lah kapan tadi udah manggil ya? Ya manggil aki-aki. Iya manggil pelan-pelan. Ntar kalau gua jantungan mati mau lu. Hei pelan-pelan aki-aki. Aki-akinya galak banget. Bila bapak aja lah. Biarin gua mau gua ketok-ketok. Lu juga kagak becus juga. Emang udah lama mah main-main orang ketok temen. Ale enakan dikit. Ah. Sekarang begini Ki. Bagaimana? Yang saya pertanyakan Ki. Apa? Ya lahan itu getah karet masih ada apa enggak? Lahan getah karet siapa? Ah, Aki. Punya gua? Iya. Emang apa? Bukan lahan. Kalau lahan itu lapangan, emang kita mau bangun perumahan. Bahan Pak, bahan. Bahan? Bahan. Bahan apaan? Bahan karet. Jual, jangan dijual kemana-mana Pak. Bahan karet apaan? Gua mau punya bahan karet. Emang gua dagang pelembungan. Bukannya buat pelembungan Pak. Pakai kolom. Gimana sih jadi anak buah? Gua becus ngomong. Au ah, emang anak buah lu bego semua. Set. Udah kayak kambing. Buset lu bandot. Gua jago. Ah. Kelamaan bapak ngomongnya. Lah jago. Gua mau setanya satu kali lagi. Ngapa? Bahan karet lu mau dikasih gua apa enggak? Kasih lu. Dibeli. Gua bayar. Dibeli. Gua beli. Berapa duit? Kita merampok. Merampok. Lagi beli. Maksudnya kita tanya dulu. Ngapa buset? Mati dah gua. Lu mau ngasih? Ngapa? Itu sadapan karet. Loh, lu asal lu tahu. Ngapa? Gimana perkebunan karet yang nyadap karet itu hasilnya punya gua. Waduh. Lah punya lu dari mana? Gua yang nyadap. Banding. Biar kata lu yang nyadap. Ah. Tetap itu karet punya gua. Ora bisa. Lu kagak mau ngasih. Ora. Terpaksa nih hari lu. Gua siksa sampai mati. Lu buset. Enak. Gua udah ngancem lu, udah 3 tahun. Buset. Lama amat PH. Mati ya. Gua nggak mau jual sama lu. Lu mah murah belinya. PA. Susah amat sih aki-aki bang. Gua mau jual sama orang. Jangan bang, jangan. Ini suami saya. Udah pak. Gua mah tetap mau lu mau seksa bagaimana gua mau jual. Orang, jangan gua jual gua. Malu. Ada lu diseksa. Bangun bentar. Lu pada diseksa. Orang gua jual. Lu jual. Orang. Buat berobat lu. Apa? Malu. Diam-diam biarin. Lu kan punya penyakit udah tua. Biarin. Gua Lu berobat. Orang. Lu menikmati. Orang gua nggak jual. Tetap gua nggak jual. Sama lu mah Kalau istrinya murah. mah jangan pak. Ininya yang susah. Ah, gua mau jual sama kohar, gua mau mandor kohar aja gua mau jual. Bang, tolong bang, tolong bang. Aduh, bang, gua mau Ini tolong bang. apa-apaan ini? Tolong ini bang. Apa-apaan ini? Hei, hei. Alah, aki-aki udah mau mati lagi diseksa baik. Aki-aki belum mati. Ah, Lu apa-apaan lu? Apa? Lu kesal. Gua kan punya penyakit. Mengapa lu ngikut-ngikut? Aduh. Ini apa-apaan lu membelain? Hah? Justru gua mau tanya lo apa-apaan ini? Gua nyuruh maksa punya lahan dia karet, suruh jual sama gua. Ini lu tahu? Ah, Anak guanya mandor bohar lu tahu? anak gua mau mandor. Gua mau anakmu mau jin kek, mau kuda kek, bodo amat. Yang penting mah dijual. Gua galakan lu. Oh. Lu apa-apaan lu ngikut campur? Lurusin. Hah? Abang kalau berani jangan sama orang tua, Bang. Lo mau orang tua kamu muda kok orang berani, gue berani. Apa? Ini anak buah juragan saya. Oh, anak buah juragan lu. Jelas itu karet kagak bakal dijual kemana-mana. Kalau orang jual lu membelain dia. Jelas. Gua menyuruh bayarin buat berobat dia. Besok udah mau mati sama gua. Itu karet nggak bisa dijual sama orang lain selain sama juragan gua. Ah, lah gua kagak pembeli. Mau apa emang? Kan gua udah bilang. Harga sama. Lu murah dari mana lu? Belum dibeli bulan apa udah murah bae lu. Lu menawarnya 5 perak, gua menjual 5 perak. 5 perak sama 20 perak siapa yang mahal bae? Bagian bae gua tukar. Emang pesenannya berdua. Oh. Gini. Oh. Lu pengen sembuh. Kaki lu yang kiri belah sini, ke sini. Lu ke sini biar lagi begini. Lu gua mau sakit ke berdua nih. Banyak kagak ada yang sembuh dia banyak. Pada sakit ke mau modal lu. Lah sama gua kan sakit juga. Lu emang apa ketemu-temu sama gue ya? Orang berapa tahun? Hah? Lu. Lu sakit setahun. Ya. Gua sakit 5 tahun. Lu balas dendam apa mana? Itu batu cincin setan. Lu balas ya? Hei, lu sini lu. Hah? Lu jadi galak amat kan lu? Lah bukan yang galak, gua yang galak. Orang pantas galak, gua yang galak. Galak bagaimana? Gigi lu juga kagak ada. Galak bagaimana? Lah emang kalau galak orang punya dong gigi doang. Buset. Lah coba lu nyingsot. Lu aja. Bang, lalu yang sakit berdua gua. Kalau abang mau beli karet beli tempat lain, jangan di sini. Hah? Lu siapa? Berani ngatur-ngatur? Gua udah bilang, gua keamanannya juragan Bohar. Gua nggak peduli, itu keamanan itu centeng. Bener, Pak. Asal lu tahu yang namanya perkebunan karet, itu karet Cak milik gua. Mendingan lu tinggalin perbuatan laknat lu. Hah? Enak aja. Lu jangan sembarangan lu mau beli karet milik orang lain. Hah? Itu semua yang ada di sini keperkebunan karet itu hasilnya punya gua. Bener, Pak. Bener. Nantangin dia, Bang. Pantang mundur kita. Bang. Ukir-ukir tanah Semarang, Jakarta, tanah Kuitang. Mending lu nyingkir dari sekarang daripada bangke lu masuk kurung batang. Main keromong daerah larangan, lapar-lapar si kuda lumping. Kalau ngomong jangan suka sembarangan, terbuang kapar, mulut lu pindah ke samping. Apa lu bilang, apa lu kata, penonton duduk sama rata. Lu tahu di pinggang gua ada senjata bergerak nyelap di biji mata. Gue baru nyelap doang. Ambil darak di Punjati, pikul bayam si bambu hapus. Lu bergerak, gua bikin mati. Lu diem, gua bikin mampus. Gandaria mateng meletak duit cap gotun abis di lapak. Lu ngomong depan gua jangan asal ngebetak nih, tangan gua melayang kaki juga. Bapak nggak apa-apa, Pak. Justru ini saya lagi jalan-jalan lihat lokasi. Oh gitu. Nah, begitu saya lewat, ternyata ada laki-laki yang lagi disiksa. Ini mau kemana lagi, Pak? Hah? Mau kemana lagi? Makanya ini saya mah Jadi mau mampir dulu ke rumah saya, ngopi, kita ngopi dah. Ngopi? Kita mampir ke rumah. Ayo. Pak, ini begini, Pak. Berhubung saya mau ke rumah juragan saya. Oh gitu? Iya. Nanti lain kali saya bakal kemana lagi, Pak. Oh iya. Bapak pokoknya jangan khawatir. Kalau ada apa-apa, lapor sama saya, Pak. Betul. Ini siapa namanya? Ramdhani. Oh, Bang Ramdhani kali ini? Ini Bagol. Oh, Bagol. Terima kasih sekali lagi saya ucapin ya. Sama-sama, Pak. Iya, kalau gitu. Ya. Saya ucapin terima kasih. Oke. Ngopi dulu ya, nggak apa-apa. Kita pamit, Pak ya. Pamit dulu ya. Jalan. Ya, Pak. Oke, terima kasih, Pak. Hati-hati ya. Terima kasih ya, Bu. Pak, ya, makasih Pak ya. Bu, kalau gitu. Ayo kita Bangun, bangun. Buset anjing. Bangun, bangun. Makan nasi sama ayam. Hah? Atuh enak. Samsu. Batuk emang lagi musim panas. Kopi. Ada. Wana. Ya, tenang aja ini mah panitia yang namanya Bang Iwan Beler. Dia tadi siang udah nyiapin rokok. Samsu lain, filter lain, jinggo lain. Alhamdulillah sekarang mah. Wana. Ya Bang Iwan mana sih? Ah, jangan. Itu ngerokok. Ah, itu membagi HP itu ngeluarin dompet. Ah, buset ngeluarin HP sama geledek. Bang Roy, ayah Suryadi, Masya Allah, biasanya di sana ngasih long. Ada. Ya Allah ini orang tua gue tuh. Ada, iya. Gondrong, sehat. Atau lu nyampe sini lu biasa di Sewan. Lagi kebakaran tah ya. Ono namanya yang di TPU Selapajang kebakaran. Banyak asap jadi mandarita warga. Yeah. Ini tuh langsung bawa makanan buat gua. Hei, lu mau gua? Hah? Oh bukan. Alhamdulillah. Ayo bang, nih aduh darah gue nih. Ayo, gede. Bang Roy. Buset. Alhamdulillah. Kumpulin aja kalau belum 2 juta jangan berhenti. Tuh. Nah. Nah, dapat 52.300. Ini berutang berapa, Roy? Ah, 4.000. Jadi jumlahnya 4.000 ditambah 52, 56. Ayo Pak, menambahin saya Pak. Oh, teman gua. Hei, Bang Gondrong. Nah, ini dia. Hei. Kalau mau lewat sono, jangan kemari, kata gue lu menyawir. Gondrong PKLB. Ayo bang. Buset, jadi lebar ini mah Gondrong. Sama Pak Haji Gaber. Mana? Alhamdulillah. Buset. Setan. Ah. 25 dari mana? Bocah bego. Lah hitung dari mana? Goceng. Ini berapa nih? Itu. 5.000. 5.000. 5.000. 5.000. 25. Iya. Nih, 5.000. 5.000. 5.000. Lu ngapain? Hah? Jangan repot-repot. Cobaan lagi. Siapa ya? Ucap. Jangan dibuka. Tiup. Tiup. Mana orang itu? Roy, kumpulin. Lu nyawa ondel-ondel ada gocengan begini. 10.000 Bang Roy. Tenang. Iya, masalah Bang, jangan repot-repot Bang. Ayo Bang, ngeyangin, ngeyangin. Kasihan sama muka gua. 5.000 lo. Nah, ini biar jadi anak soleh, biar jadi presiden. Amin. Ayo yang mau jadi presiden, ayo nyawer. Nah, ini abang gua, Bang Nyondeng. Ayo. Apa, Dek? Ini jalanan sobek. Iya. Ayo udah biarin dah lebay ini mah, yang penting dapat. Atuk panjang gua nggak dibagi, gua ganti celana. Oh, Bang PE. Ya kasihan banget saya celana hampir robek. Ini lu nyawer mau konde, pakai PE-nya mah. Rebay. Alhamdulillah Bang PI, semoga panjang umur. Wa syukurillah wa nikmatilah, kalau udah tambahinlah. Tuh. Mau kumpulin aja. Hitung dulu berapa itu. Buset, gua malang ini bukan celana gua 200.000. Emang ada alakban Ji. Ayo, alhamdulillah. Itu gua mau nyawer. Bang Suryadi, ayo bang, ayo bang, ayo bang, lagi goyangin. Ini jangan, ini jangan. Alhamdulillah. Bang Suryadi, PKLB kumpulin. Mati gua nggak dia bagi ada yang. Wey, Bang Debi Batik, masya Allah. Ayo bang, ayo bang, goyangin bang. Lu ngapa? Mau nyawer? Nggak apa-apa. Asalah. Ambil begini, gue nyari begini amat ya. Ayo, ngasih tong ya, biar berkah panjang umur, banyak rezekinya. Ayo, siapa lagi yang panjang umur? Nah, ini bangun dia. Gue mau tahu baik kadang nyawer ya. Setan lu. Kumpulin. Tenang Danu. Ya Allah. Ya, ini lo temen gua kan. PA. Ini lu beneran. Buset, bukan ini. Terbalik. Ya. Ya, terus. Bego, hei, gue jalan gimana? Udah gue. Alhamdulillah. Mati gue bagi lo. Hah? Ya ini kemarin nih. Hei, kaper. Hei. Lu kayak bapak lu sama mau duit doyan. Bini yang ketiga namanya Aini Gaper. Berapa itu? Cepet. Hah? Cepetan gua. Bapak lu mulu ngapain? Lu magi gua tadi. Ah, Dinda. Sian orang. Apa lu? Udah, tahan. Ini enak orang gila makan dibayar, warteg nggak bayar. Ini Pak Haji mana Pak Haji? San, Pak boleh begini San, mana ulang tahun besok. Oke, gila lu gila. Ada duitnya enggak? Palang tanggung gua mah. Gua naik ke mana, bego? Usaha begitu. Kenapa? Ya. Lu mau rokok? Iya. Ada koreknya enggak? Ada, Bang. Enggak ada, ya udah jangan, ono. Ada korek mau rokok punya tali apa lu? Dole. Gua punya korek. Ah. Bagian gua. Ini lo koreknya. Bagus nyangkut atuh kayak. Oh, Pak Haji. Bang, punya korek, Bang. Siapa? Bos Amit, biar panjang umur, insya Allah besok umroh. Bang punya korek, Bang. Mana? Tak ada loh kamu punya korek. Mana korek saku ini masih danu. Jangan ini mah punya aku. Oh iya, iya. Udah bagi-bagi sana ya. 35.000 tuh ya. Kumpuli. Yuk, siapa lagi? Pak RT Samit, Bapak RT tadi apa ya? RT Samit tadi yang tadi siang. RT Midi, biar panjang umur terombongan. Udah, ya alhamdulillah. Kita namanya usaha. Makasih PKLB Channel, Bang Gondrong sama dari Bang Ali Bewok. Serombongan makasih biar berkah. Ya, memang kalau ada yang nyawer lagi saya panjangin. Bang Roy makasih. Bang Suryadi makasih, semuanya makasih. Insya Allah uang dan rokok tersebut saya pergunakan yang berwajib. Aus Bang. Aus. Nah ini orang norak gini nih. Norak lo. Aus Bang. Aus. Setan. Ada juga gua. Jadi min bukan lu. Bang aus Bang. Nih. Ini. Lu pakai tai ya. Bocah makan aku ini tuh jemur mot. Lu makan apa? Curut. Suwe banget ya. Ini yang namanya kita usaha ikhtiar. Lapar. Lah. Bocah gimana urusannya? Bang lapar ya. Bang mau dibawain nggak? Enggak, ini enggak. Enggak, ini duit enggak. Halo, yang kemarin gocap belum balik, heran. Ya, ini makasih buat semua, buat Bos Iwan Beler, makasih biar pada berkah. Ya, kita sambil nunggu teman-teman, teman saya mau nyanyi. Bang. Gua mau nyanyi. Iya. Yuk, saya coba kali ini sebuah lagu untuk semua warga Kijar Hedi. Ya, kali ini saya akan membawakan sebuah lagu karya dari Soneta yang berjudul Ayam Jago. Yuk, tabu, gue menyanyi. Yuk, ada, lu minta DP, aku bagi. Berapa lu mintanya? Goceng. Yuk. Iya. Pilih aja. Emak. Pilih aja. Buat saya yang mode boleh aja, biarin abang PI atau jande yang tinggi, yang pendek, yang kurus, yang gembrot, biarin asal aja kagak bertinggi. Sayang sayang Bang Debi, sayang. Katanya babe lekasan dong, buruan mak bawain lamarin tanda je. Aye takut, aye selempang, kelamaan diserobot orang. Aduh emak, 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 aduh babe, apa sedih enak jadi pengantin, duduk berdua di dalam taman, masuk angin adenya ngerokin. Ya. Set amis tangannya anjing. Buset. Ngomong apa? Tangan lu amis kunyuk. Gua habis. Bercandanya parah. Garuk sebelah mana ke lu? Nih. Kalau garuk yang beneran dikit. Buset. Gua gatelnya di sini, masa gatel garuk di pala? Ya, tapi rasanya asam-asam kunyuk ini. Buset, enakin. Itu namanya rasa relaksa. Bukan relaksa, rel gigi. Rasa min. Enakin. Kayak orang gila sewan lo. Cok deh. Ya Allah. Anak rock. Anak rock. Rock. Wah, kalau begini mah anak monyet nih. Bisa banget dah lu. Dulu ah. Saya ada yang, nih. Enggak. Ada yang meninggal. Buset kagak. Kawin. Nih selawatan gua, selawatan. Ada yang meninggal ini. Gua kumpulin enggak hilang-hilang. Lu makin sama bapak lu sama tadi ada lu nyomot duit gua 200. Gua ingat. Iya emang apa? Entar dulu. Ini dulu. Enggak bisa, ini mah. Sini lu, sini. Sini. Biarin. Udah enggak apa-apa duit gua. Duit gua mana? Mana? Hah? Enggak. Aman. Takut. Duit 200.000 gua ngutang bapaknya, tanggung jawab. Emak. Bikin gua dikencingin setan. Nah, tadi gua dijilatin. Ada rokok ini. Kentut duit gua. Punya gua mana ya? Buset, mana cepet gua? Topi gue yang ada duitnya. Apa sih, Dol? Yang ada duitnya. Kentut. Orang gila, orang gila. Lu lihat ora, duit gua tadi duit gua. Lu apa namanya nyungar? Apa sih? Duit gua tadi yang ada topinya mana? Tadi naranya di mana? Duit gua mana tadi? Naranya di mana? Wah, gua nelpon polisi nih. Dia mau nyari apaan itu? Duit gua soalnya hilang ini, boleh dibagi. Dol. Yuk, Pak. Ini saya dari grup Cempaka Mekar Jaya. Mau ngapain? Lah kehilangan duit sebesar sekitaran 280. 280? Ya, tolong bawain buser 4 mobil, Pak. Untuk mencari uang saya. Maaf, soalnya di sini banyak maling teriak maling, Pak. Saya nggak bisa bawa 250 perak. Dikit amat ya. Ini ada. Wah, bohong berarti. Iya. Bohong. Pak, mohon maaf ya nggak jadi, duit udah ketemu. Ya. Ah. Martabak telur. Sama Pak, salah sambung. Tongkar. Halo, Pak, saya nemuin duit, Pak. Buset. Pak. Iya, di mana, Pak? Hah? Di mana duitnya? Tadi ada orang mati. Iya. Di situ. Di mana, Pak? Di sini nih. Di sini. Orang mati? Iya. Bukan Pak saya. Kalau kagak ada orangnya berarti udah mati. Iya. Tuh kan, tuh. Tuh. Udah jelek goblok lagi ya. Gin. Oh, polisi udah ada belum? Allah dol. Setan lu. Lagi lu timbang nebang duit doang. Gue sedih banget sama Danu. Dol, timbang duit doang lu mikirin bener. Maksudnya? Pokoknya kalau lu pengen hidup enak, ya, duit rada banyak, kerja yang rajin. Kerja yang rajin. Lah iya. Terus? Tuh baik. Buat apa ini? Buset udah kayak artis milis. Buset milis. Hah? Itu yang dangdutnya gede. Iya. Bukan pamilis. Habis. Jadi encang milis. Waduh ya. Ya buat Bang Wi. Goyang. Iya. Kita sama-sama tahu kan? Ayo Bang Wi, goyang. Hebat. Oh. Oke, kalau pokoknya kalau lu buat besok nih pilihan caleg, iya, jangan milih macam-macam. Jangan milih macam-macam. Benderanya yang sama. Yang kuning ya. Nah, iya. Terus nah, calon wali kotanya Bapak no, lu lihat no. Oh, Bapak Haji Sarudin. Sok kenal lah. Lah nggak percaya. Sok kenal lah. Bapaknya dia. Iya. Am bapak gua. Ya. Sama-sama bapak-bapak. Lu nggak percaya, lu tanya apa? Ya bego sama-sama bapak-bapak. Iya kan? Kalau gua tuh. Iya. Oh, saudara. Masih saudara gua. Saudara lo. Saudara gua. Saudara di mana lo? Lah kemarin pas datang aja, gua mah jangan karena Bapak Sarudin sama Roma Irama aja masih saudara. Oh, masih saudara? Lah. Lagi kapan manonya lo? Kemarin gua nonton TV. Iya. Di depan TV gua nonton sendirian. Iya. Kata Roma Irama, "Wahai saudaraku." Lah gua nonton sendirian berarti gua baru nonton TV. Iya. Oma di panggung. Wahai saudara-saudaraku. Lah iya. Itu kan di TV. Iya. Di depan TV gue doang sendiri. Iya, terus? Lah berarti gue saudaranya Roma. Iya. Romanya gila besok. Wahai encik-encikku. Buset tua amat. Iya. Dol. Iya. Lu tadi bisa nyanyi lo? Bisa. Tahu bisa nyanyi ngapa kagak dagang mie ayam aja lo? Buset. Ada juga kalau lu bisa nyanyi, jadi penyanyi bisa dagang mie ayam. Eh muka lu giginya kayak sumpit. Coba itu kecil banget ya. Nih, gue punya duit nih. Lah. Lah. Duit dari mana lo? Buset Bos Iwan, woi lah. Dari Bos Iwan. Wah. Bos Iwan saya nggak dibagi. Weh, banyak duit lo. Ini baru temen gua. Cuman ada syaratnya. Oh, ada syaratnya? Ada syaratnya. Ah, duit aja lo makanya ada syaratnya gimana? Ya. Tadi aja orang nyawer udah ada syarat apa-apa. Ya itu orang nyawer. Ya, terus ada syaratnya kalau Beno? Ada syaratnya. Syaratnya apa? Tibang jawab curut doang lo. Oh jadi ya, saya sedikit sih ya. Lah curut. Lah iya, udah gampang, gua hancur curut. Gampang kagak? Gampang. Gampang emang. Lah, lah, jadi jawab curut doang. Lu belum pernah ngeliat kan curut yang tonggar? Buset, curut tonggar, bedek. Jadi ada syaratnya. Ada syaratnya. Jawaban cuma curut. Curut. Ah gimana? Pokoknya asal gua nanya, lu jawab curut. Jadi kalau lu nanya, gua jawab curut. Iya. Gimana? Ntar dapat duit. Oh, dapat duit. Iya. Oh, oke. Jadi dah biarin gua curut kayak babi kayak monyet yang penting gua dapat duit. Bener. Jadi. Buset. Curut nih jawabnya. Iya. Oke. Nih. Doli. Ya. Lu kemarin mandi nggak? Mandi. Mandi. Iya. Habis mandi ngaca nggak? Ngaca. Kalau ngaca mirip apa? Curut. Alhamdulillah. Ada. Ya, biarin mau curut kayak Roy, mau ketemu monyet yang penting dapat duit tuh gondrong. Roy emang baru nemu lu curut giginya tonggar. Set. Takut ya. Iya. Buat gua nih. Buat lu dong. Iya, kumpulin. Doli. Ya. Punya bini? Punya. Cakep jelek? Ya cakep. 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 Kayak apa Dol? Curut. Doli. Bagian lah ini bagian duit ya. Bininya. Ma, bagian ma. Biar curut gak yang dapat duit. Iya. Nah, tuh. Bininya dia kata curut. Iya. Dol. Ya. Wah elah, lu punya anak? Punya. Cowok cewek? Cowok. Cowok. Iya. Ganteng kagak Dol? Ganteng anak gua. Ganteng. Ganteng. Mirip apa Dol? Curut. Yang penting dapat duit ah. Ya ilah, ilah. Sampai anaknya. Iya. Iya ilah. Tuh. Ya. Alhamdulillah. Neng, hitung biarin curut juga yang penting dapat duit. Dol. Ya. Lu milih duit apa milih curut? Curut. Milih curut. Hei, dia nanya. Kamu bertanya. Dol, kamu nyanyi. Kamu pilih duit apa curut? Curut. Iya, lu ngobrol aja sama curut. Curut. Pilih duit apa curut? Ah, ini mah beneran gila sewa ini mah. Sini. Ah, sih. Lu biar ganda lah. Lah ini kurang ganda lagi mana gua? Nah, tadi gimana sih? Lah ini kan gua udah jujur. Gimana? Ya. Lu kemarin mandi nggak? Mandi. Habis mandi ngaca? Ngaca. Kalau ngaca ngeliat apa? Curut. Lah itu. Bener kan? Lah emang. Itu iya. Doli. Ya. Lu punya bini? Punya. Cakep. Cakep. Mirip apa bini lu? Curut. Mirip curut. Duit kan? Terus? Doli. Iya. Lu punya anak? Anak punya. Anak lu mukanya kayak apa, Dol? Curut. Terus? Dol. Ya. Lu milih duit, milih curut. Curut. Lah iya kan lu milih curut, ngobrol aja sama curut, tuh gue yang megangin. Ganti, coba ganti. Perasaan gua ada yang enak nih. Lah emang. Coba. Ini buat lu ya semuanya ya dari Bos Iwan ya. Ya jadi. Iya gantian apaan lo? Dikit. Ya ganti katanya. Ah, ganti apa? Ganti jadi babi. Ya. Lah babi serem. Babi ada yang tahu nggak PA? Lah belum ada. Belum ada ya? Iya. Ah, babi. Wah, belum. Belum jangan babi muka gua tolol. Ya. Ya tenang, ya tenang. Ya, Dikin. Oke. Dikin. Oke, lu budek. Belum. Oh iya. Lu punya kaca? Hah? Punya kaca? Punya dong. Lu mandi? Mandi dong. Terus lu ngaca ngeliat apa? Ngeliat babi. Tuh. Iya. Kaca gua mirip babi. Dikin. Oi. Lu punya anak? Punya dong. Cakep nggak? Cakep banget. Cewek. Iya cewek. Ya, ngaca nggak? Ngaca juga. Kayak apa? Udah emang kayak babi. Dikin kayak babi. Biarin baik. Dikin. Oi. Dikin lu punya baba? Hah? Lu punya baba? Bininya berapa? Buset segala apa aja. Itu tadi kata Danu. Nanya anak, nanya bini ya. Lah ngapain ngopain baba gua sih? Ya. Kin. Loh. Lu tadi nanyanya apa? Ya jawab tadi. Kin. Oh, kudu jawab? Iya, Kin. Punya baba? Iya, lu punya baba? Punya. Bininya kayak apa? Jawab, jawab tolol. Tar dulu. Iya, baba lu ada enggak? Enggak ada baba lu. Enggak ada ya? Bayaran. Kagak ada ya? Kin. Kagak ada. Nggak ada, udah pulang, bapak lu udah pulang. Kagak ada? Iya, Kin. Bapak lu namanya siapa? Samin. Ya. Mukanya kayak apa? Udah pulang, pulangnya. Nggak ada ya? Mati lu gua kerjaan. Bapak lu mirip apa? Babi. Duit. Kin. Kata lu kagak. Dah, tadi Danu. Bukan saya, Pak. Dikin tadi, Kin, saya tanya, Kin, bapak lu mirip apa? Dibilang babi. Oke. Samin. Min. Lu jangan gitu. Lu ngambil gua tadi ceban. Lu apaan lu duit gua 20.000 lu ambil, bapak lu ngajarin. Ini dia anak siapa sih ini? Tadi udah siapa ini? Udah, Min. Udah basah. Min dah. Udah anak lu ngambil duit gua. Jangan ini bocah. Enak aja. Lu ini sama duit gogos jasad anak. Ini bocah anak siapa nih? Gua tahu nih itu ya anak yang ketiga. Ya iyalah segala apa aja lo. Iya. Kin, ya. Kin mah tinggal atuh. Iya. Kin, ya. Lu pilih babi apa duit? Duit lah. Setan. Kin. Lu pilih babi apa duit? Duit. Ya, lu tolol amat. Babi. Haram Dol, haram. Haram nggak boleh babi ya? Ya iya. Nggak dilarang sama agama. Ya iya Dol. Karena kita lu anak pondok. Nyanyi dong. Nyanyi. Bisa nyanyi dong. Lu. Hah? Lu gua tadi udah. Nih. Iya. Jalan-jalan ke kota, naik kereta kuda. Aku duduk di kanan, monyet ada di kiri. Monyet ada di kiri, aku ada di kanan. Monyet. Tadi kata apa? Nah itu gue lagu bocah-bocah bunuh banyak masih. Ini lagu itu ya? Monyet tadi di kiri. Iya. Lu ngapa? Belakang gua tadi kalau takut kayak monyet kalau kiri mah. Oh jadi gua di belakang aja. Lu jadi orang mau di kiri? Iya, orang mau gua. Jalan-jalan ke kota, naik kereta kuda. Aku duduk di depan, monyet ada di belakang. Aku ada di depan, monyet ada di belakang. Monyet, monyet. Yes. Monyet ada di belakang. Udah. Nggak, gua nggak mau. Waduh, ini dah. Lu orang mau ikut? Emang lu mau kemana emang? Lu jalan-jalan ke kota. Jalan-jalan ke kota. Ya lu orang mau ikut? Ikut. Mau ikut kagak? Mau. Mau ngikut? Iya. Jalan-jalan ke kota, naik kereta kuda. Aku nggak mau pergi, monyetnya mau ikut, monyetnya mau ikut. Aku nggak jadi pergi, monyet, monyet dia nepok dari belakang. Gua, udah. Gua di depan dah. Hah? Gua di depan dah daripada ngikut salah, belakang salah gua di depan dah yuk. Jalan-jalan ke kota, naik kereta kuda. Aku duduk di belakang, monyet pergi duluan, monyet pergi duluan. Aku ada di belakang, monyet, monyet giginya tonggar. Yes. Ya udah ya. Gua di depan salah, samping salah gua di bawah. Gua di bawah. Lah jadi orang gila bener. Nah kan orang gila makan di warteg nggak bayar bego. Hah? Makan di warteg nggak bayar, dia mah bagian lu gila. Beneran jadi orang gila? Iya. Doli bininya cakep juga ya? Iya dah. Hah? Apa? Jangan. Kita lu pelet lagi. Iya, bini lagi mana di pelet, orang tetenya 16 meter. Gua kata cakep, gua setia satu sama bapak lu bininya 3. Orang bini lu bukan tetenya 16 meter bini lu. Buset, gua udah ruwo bini gua. Pantas banget ya, bini gua kalau 16 meter anak gua mau nyusu. Mama mau nyusu anak gua di belakang gitu doang. Oh. Lah iya emang. Mana dia mau orangnya ajar banget kagak bisa diem. Hah? Gua main ke rumah lu. Iya. Kata gua, assalamualaikum. Iya, terus keluar emang nyari Doli. Iya. Keluar bininya. Terus waalaikumsalam. Buset, bini gua bindeng. Terus, Mang mau nyari nyama. Nah, terus gua nyari laki lu si Doli. Iya, terus. Oh, nyari laki saya si Doli. Nah. Ah, blok aja. Sini lu. Iya, kayak gitu. Iya, gimana? Laki saya mah namanya Doli. Iya. Iya, orang mau ngebindeng. Kalau kata orang bini gue Doli, orang bindeng bini gue mah. Iya, orang ngebindeng. Terus? Itu laki saya yang namanya Nyoli. Jemberah sama sedikit. Lah itu. Lebih gue tabokin pas bini gue ngomong resep. Orang pas bawain kopi kagak pernah nyampe. Emang apa? Lah gue nungguin aja dulu dari belakang. Ya, lama banget kagak nyampe-nyampe. Emang apa? Buset, asal nyampe ke tempat gua tumpah, asal nyampe ke tempat gua habis. Lah emang apa? Lah orang jalan begini. Itu namanya lagi olahraga dikit. Olahraga dari mana? Begini tumpah mulu. Orang pengkor bus. Apaan? Anak siapa? Lah tahu. Bocah kecil sekarang mah pintar-pintar sih. Emang apa? Lah, ngomongan gua aja SMP udah punya anak. Siapa? Di kampungan gue SMP udah punya anak. Wah, bisa aja lu. Lah, emang enggak? Dari mana, Dikin? Ya makanya lu. SMP punya anak dari mana? Masuk Islam dong. Masuk Islam dari mana? Nyanyi yuk. Nyanyi oke. Bener Jember. Lu bentak apa sih, Dikin? Suwe. Hah? Makan apa sih lu? Lu film mumi apa-apa jadi lakban mulu. Oh, setan, pe aku di lakban begini orang gila. Mana makan tanahnya pink. Ini mulai si gondrong juga sih mula-mulanya kodang. Jadi udah nulat. Jadi nyodeng ke PA. Ayo, menyan, nyanyi. Ayo, bisa menyanyi, bisa menyan, mana menyanyi. Ayo. Lagunya apa dong? Lagu apa? Boy. Hah? Lagu apa, Boy? Oh, boy yang di inian. Iya, Boy. Iya, Boy yang di sono. Boy ayam. Buset. Boy ayam bentar. Ayo, bro. Nyanyi apaan? Lagi Betawi dong. Boy, kita harus Betawi, coy. Ini kan malam Minggu. Oh ya, oke. Malam Minggu. Nyanyi malam Minggu ya? Iya. Ya, gua dulu. Oke. Lu dulu. Ayo bareng. Oke. Ntar keburu bini gue nyusul nih. Iya. Ayo nyanyi. Danu tarik. Yo, buat Bang Debi, Om Indra. Hey. Buat Bang Yondeng, Bang Gondrong. Malam Minggu asik ke bioskop bergandengan ame pacar nonton koboi beli kartis tahu-tahu kehabisan jaga gengsi terpaksa beli catutan. Aduh emak asiknya nonton dua-duaan kayak tuan dan nyonya di gedungan. Apa bang? Buset. Bujuk buset. Bujuk buset. Bujuk. Ya. Ya ilaha illallah. Tongkat malah hampir keluar. Kata gua tongkat malah hampir. Mana kagak bisa diam kok kejek gua ini. Itu ya kang kayak mampang. Iya. Buset ini tali kamarnya putus apa sih? Begini aja. Buset. Lebih parah lagi gua punya bini. Bini lu Kin. Sedikin ngomong. Ngatain bini gua doang, bini lu kayak capung kober. Lu kalau ngomong, lu kata bini gua doang, ini bini lu. Bini gua juga gua boleh berebut. Berebut sama jawara. Sama babi. Ngomong setan. Mana kekejek, itu gua gampar ini. Garu gatel kali. Mana kayak balatung langka ayo. Ikin, astagfirullah bini lu. Mic-nya mati kali. Coba tukar. Pakai punya gua, punya lu. Coba tukar. Tukar, mic-nya mati kali. Iya. Tuh. Ya. Oh. Buset badan kayak suling, suara kayak kebo. Najis, gua mau kaget setan. Bangun makan nasi sama daging. Buset garam ya. Oh, garam kagak enak sama daging mau gurih. Ntar gue pantek nih ujung-ujungan nih. Lu tahu, atikin. Buset, iyalah. Allah dikin. Kemarin gue udah nyoba. Emang apa? Buat gemukin. Terus? Gue rendam sama Bos Iwan. Terus? Gue minjem bos, ada inian minyak tanah. Terus? Ada kin. Lu rendam? Gue rendam bini gue. Terus? Buset diangkat bukan gemuk. Terus? Lah ini kekejek baik. Buset. Makan minyak kali. Ngapa, Pok? Aduh. Ya iya. Ini sebelah mana bautnya sih? Lu tahu. Mana luncis banget kayak obeng kembang itu. Ini obeng kembang. Mana kakinya kelang banget lagi. Woi, bini lu kakinya kayak olat dodol. Punya aduk dodol itu olat. Ngapa? Waduh, serem banget ya. Mana? Aduh. Mana galang ada teh lalat. Mana? Ini belakang kiri kayak kata LP kali. Lu lihat dong. Lu mana bibir lu merah banget pakai listrik ya? Buset, lipstick. Buset listrik punya terom ini lo. Tetehnya mancung banget sih ya. Setan bener gua. Punya laki udah 9, Pok. Asa tidur mati. Coba itu. Laki lu udah saja. Aduh, kata untung kagak punya keturunan. Saya juga sebenarnya pengen banget punya anak. Saya periksa ke bidan, katanya nggak bisa hamil. Emang apa? Karena peranakan saya burik. Bujuk buset. Najis gua mah. Emang kata telur puyuh. Buset. Cuma ini nih satu laki saya kasih racun tikus juga kagak mati. Coba itu. Bergledek. Saya belain laki, Pok. Apa ikut TKW ke Arab? Yang kemarin di Arab sebulan saya pulang. Terus? Gara-gara diperkosa onta. Najis. Bikin bini perkosa onta. Sewot banget. Punya laki selama-lamanya. Kagak merasa waktu baru jadi sama perempuan. Lah emang apa? Pakai kenapa? Kagak merasa lu dikin nikahin gua. Lah iya gue nikahin lu pas gua buka baju pentungan lu sama pentungan. Mana pentungan yang gedean dia. Jadi gak ada pentungan. Siapa yang najis banget lu? Siapa? Pengampleh. Lu mah mana olahan lu kagak sedep. Dia lagi bokir. Iya. Jangan bakar bokir biaya pada cucunya. Hah? Selama-lamanya laki-laki masa udah bosan aja pakai pura-pura. Dengerin. Nih lu lihat dikin kesetiaan seorang wanita. Kesetiaan dari mana lu? Tetek kurang gede gua suntik. Najis. Buset. Lu jangankan ngebuka, bayangin benak jelek. Apa dikata? Udah samanya lu. Apa lu kata? Tete lu pakai disuntik, itu bukan disuntik, di kompor masih lain begitu. Emang tete gua bendalem. Lelaki mah kagak pantas dikin tempat banyak orang bacot lu lemes sudah kayak kacang direbus. Buset kacang digoreng. Buset kacang direbus. Minyaknya habis. Beli. Warungnya udah pada nutup. No warung mah bos aku masih buka no Mamat no. Dia kalau lagi tidur gue no warung masih buka. Ngejawab tempat banyak orang gua tabok bacot dulu. Nih. Lebih dulu jawara kita tabok aja. Berani lu mah gua. Lah ini. Najis banget. Buset. Panggung ambil incus dikin. Buset katong. Tete lu. Tete. Setan. Bini lu tetenya merokok. Aduh. Gua ngarepin banci atuh umur gledek. Dikin si bininya tetenya sampai merosot. Baru nemu gue ilok tetenya. Buset. Ini nyari apa, Tong? Nyari apa? Pentil tete gue hilang ya, coba itu. Pentil tete. Ilok pun nelpon polisi lagi, baik pentil yang hilang. Halo. Buat Bos Mamat, Pak RT, mungkin kalau besok pas bongkar panggung ada yang berupa bentuk ujungnya tete. Ngomong jangan begitu. Lah kalau lah emang kalau bukan itu apa? Ujung. Apa no? Apa kayak namanya? Oh iya. Ujung. Ujung juga. Udah biarin. Kalau nemu pentil pesen aja sama Bang Iwan Belen. Iya, kalau nemu pentil bini saya, kalau besok dia tumbuh iya. Pagar aja, Bang. Sebesar apa, Ki? Sebesar apa biar tahu? Segini. Sebesar gede kayak apa? Kayak pakai limo. Segini. Udah biarin ah. Nah, ini bego tuh ketemu. Nah, iya. Ujungnya doang. Tuh, pasang. Gue masangin. Ya ilah, doleh. Bini gue di break-break bedol. Bini lu mau sangitin. Hah? Bini lu mau sangit kayak ban dalam. Mana? Itu bini lu. Sembarangan. Kenapa? Bau sangit. Bau sangit, emang gue balang sangit. Bisa serem banget ya capung kober. Ini pakai gal. Ini lo. Loh. Capung kober kan jelek banget. Oh. Ya gue minum. Bibi dari anu bini lo. Haus ya, Bang. Gue minum rasa apa ya? Lah, oh, rasa banyak. Emang udah samanya lu mau buang. Mantap. Hebat ya. Spiting rasanya. Emang dia mah emang sama tete bengis banget. Emang apa? Makanya bininya pentil tetenya putus. Coba itu. Katong. Aninya putus ya parah amat. Siapa katong? Lah, lu kan katong misamin. Bapak lu bego ujungnya mah. Gua kalau dipanggil katong ucus gua kagak senang banget. Ucus buset. Biar bener ke. Di mana-mana juga ati ngapa jadi ucus? Nama gua sebetulnya mah bukan katong dikin. Siapa? Nama gua ada dua. Lah, ada dua. Lah. Gua nama bini gua ada dua. Ada dua. Bini lu tanya. Siapa namanya? Ada nama kecil, nama besar. Oh, ada nama kecil, nama besar. Yang kecil. Nama kecil. Katong. Iya, bener kecil ya. Bener kecil. Bener kecil. Katong. Nama besar. Godong. Mak. Buset kayak film abak. Lah buset kayak film abak. Buset. Najis gua mah. Nama kecil? Katong. Nama besar? Godong. Iya. Iya benar. Nama besar? Katong. Nama kecil? Godong. Kebalik. Mana apa lagi kesel gua. Lu ngapa dia kesel itu? Coba gua nyampe sini tadi. Iya. Diomelin orang sini. Lah elunya aja. Bukan elunya, lu emang tahu lantarannya. Emang apa? Motor sembarangan kali lu. Bukan. Habis? Terus? Nih tadinya mau gua kencing situ tuh. Iya, emang apa? Gua kira rumah kosong. Terus? Nggak tahu gua lagi kencing orangnya keluar, apaan gua diomelin. Diomelin sama yang punya. Hei, kencing biar jauhan. Iya. Lah perasaan gua dari Bekasi kemarin kan kencing jauh juga ya. Si bego. Ini maksud dia emang ada dari Bekasi sini jauh banget ya. Nah, iya. Bego, sini. Itu lo lama ya lu. Lu gak ada rambutnya dikit. Ini biar kelihatan kayak orang. Begini. Lagian gua kesel sama bini gua. Apa? Ini bagus atuh begini nih. Terus? Kalau tiga nak puyeng ora. Gua taruh udah bebas. Woi, mana kagak ada pinggang habisan. Sama gua lurus aja bambu. Nah iya coba po, jauh banget gua dari Bekasi. Itu bukannya lu suruh ngencing dari sini ke jauh ke Bekasi, bukan. Terus? Maksudnya lu ngencing jangan di situ sonoan dikit. Lah iya gua ngencing kudu ke Cirebon. Wah, bisa. Iya, udah jauh banget ke Cirebon. Ini yang tolol iya apa kita ya? Lu tahu. Mana dari Bekasi sampai kemari. Setiap malam minggu itu jalan macet total. Ya ilah ilah. Udah mana panas tadi gue siang. Ya siang kali. Udah macet ya apa di mana aja macet. Terus lah akhirnya gue hampir-hampir berantem sama tukang somai gara-gara macet. Lah tuh tanya kita bini lo. Iya lantarannya mah kagak sepira di Lebak Bulus. Iya. Gue nanya. Jalanan macet. Di jalan macet apa ada yang tabrakan? Iya. Iya. Apa ada yang berantem? Iya. Nanya-nanya sama siapa? Iya. Bingung. Ada Kang Somai di pinggiran. Gue tanya. Tanya dah. Bang ada apaan bang? Iya. Kata Kang Somai ninggal pare doang mekol. Buset. Lu ada golok kagak ada? Bacokin, bacok. Gua belum pernah makan daging banci kan. Iya. Besok jangan nanya sama tukang somai. Ini gue gedik loh. Lah ngapa? Lu nanyanya aja harus menggah. Nah, iya itu kan jalan macet. Iya. Gua pikir ada yang berantem apa ada yang tabrakan. Nanya sama tukang somai. Lah iya bang ada apaan? Iya. Kata somai tinggal pare doang. Nih kol nih. Buset bener nanya sama tukang sampai mau beli somai. Nanya sama tukang somai. Bodoh amat. Besok nanya sama tukang ambil panjer. Mana akhirnya gua motor gua tadi gua lewat Pemulang. Iya. Motor gua ditahan no. Motor bikin gara-gara bapak lu Samin. Lah emang apa? Ngebel mulu gua akhirnya dari Bekasi lupa pakai helm. Bapak gua ngebel lu? Iya. Buset, bapak gua lagi mana sih udah bini tiga masih deketin sama begini. Waduh. Hah? Bapak gua ngebel lu? Lah iya. Lah bininya udah tiga masih mau deketin yang begini. Buset, kan Amin serakah sama bini. Jangankan orang lain lah gua enak jelek. Buset. Ya iya, gua dari Bekasi akhirnya terburu-buru. Iya, terburu-buru. Naik motor kagak pakai helm. Kagak pakai helm. Nah, motor gua ditahan. Motor lu tahan. Lah iya, untung gua bawa duit. Untung bawa duit ya. Gua beli helm. Beli helm dah. Gua pakai helm. Lu pakai helm. Lewat depan polisi ditangkap lagi aja. Lah, kapan udah pakai helm? Tapi nggak bawa motor. Gila. Lu orang gila. Pantas banget pakai helm lagi begini aja. Lah kata gua kagak kata gua mah kagak pakai motor, Bus. Orang gila. Mana gatel. Kegaruk mulu. Ya elah. Lah bagaimana kagak mau gatel? Lah emang apa? Lah dandan di belakang panggung. Iya. Mana nyamuk gede banget. Tuan rumah bos Iwan gimana ceritanya sih orang tempat ditaruh perempuan di belakang panggung. Lah nyamuk ada mau celurit. Buset, sekarang Madura kali. Lah gua lagi mikirin coba bayaran kagak seberapa. Kalau gigit nyamuk malaria diimpus 5 juta habis. Iya elah. Iya mah tinggal 3 juta nombok. Lel nyamuk gue enak ngeliat lu juga enak jelek. Mana lem bulu mata lem power pak. SPA. Bulu matanya panjang. Pakai kangkungan kali. Bulu matanya panjang banget. Iya kayak barongsai. Gue deket-deketin. Bini gue pipinya merah-merah banget kayak pantat babi ya. Cocok. Hebat. Siapa? Cocok. Ya udah Dikin, kita sama-sama babi jangan berantem. Insya Allah. Mudah-mudahan babi. Mudah-mudahan jadi keluarga babi yang sekinah. Ambil. Gue mah enggak. Lah iya kalau gue babi masa lu monyet. Oh iya juga iya. Tahu tenggiri apa musang babi juga ya. Besok kita bikin partai baru. Iya, apaan? Babi independen. Buset. Ini lagi. Ini ayo. Serem amat gitu. Emang gue binatang. Lah orang gue ngeliat tete dia begitu nancel. Nancel banget. Mana kagak bisa diem tuh gue tajam bener nih. Lah semua kalau artis memang jarang yang diem. Turun bini lu tetenya turun gue benerin bego banget lu. Lu mau biar lagi biar. Iya. Oh. Lu dua raka banget tete bini gua. Ongkok. Nih. Bini lu tajam banget tete jengkel. Emang kelemahan wanita kan di kelemahan dari wanita dari mana orang sarung baba gue lu pakai itu. Dikin. Woi, bini lu debt kolektor. Emang apa? Buset rantainya gede banget. Ah, tahu. Gua kayak kadang-kadang mikirin besok, Pok. Emang apa? Saya hidup saya kerjaan cuma jadi orang gila. Saya kalau kagak gila kagak dibayar. Ya gitunya saya mengempanin keluarga saya boleh gila juga yang penting pada bisa berak. Buset. Buset pada bisa makan. Makan doang kagak berak mati. Iya juga sih Gin. Tapi kalau gua mengikutin Doli nih. Iya apa? Iya Doli apa? Lah ini kayak si Doli. Lah iya mau usaha boleh gila biarin keluarga gue yang pada berak. Pada bisa makan. Makan doang kagak berak mati. Iya benar. Iya juga Gin. Diimpus rumah sakit. Iya benar. Nah lu bagaimana? Lah kalau gue mah ngikutin si Doli. Terus? Lah kalau misalkan ngikutin dia nih berkat plastik aja bini gue udah bisa makan. Oh, alhamdulillah. Lah berkat plastik. Oh, berkat. Berkat plastik bini gue bisa makan. Dijual namanya. Dijual. Iya, dijual. Apa yang dijual sih? Tadi kata lu berkat plastik bini gue bisa makan. Iya, namanya dijual dulu. Lah berkat plastik, lu udah pernah selamatan. Buset, bini lu curut kan makan bekas plastik. Lah berkat plastik. Ya Dikin emang makan ikan aja daging nungguin tetangga mati. Lah emang apa? Ya itu lu memakannya berkat mulu. Lah iya, palingnya gede. Islam dong. Punya beras, punya orang kudiah doang. Dulu. Ini ngomong-ngomong, Bang Iwan. Iya. Bang Iwan Beler ya. Bang Iwan Beler. Lupa dia Gin. Lupa. Perasaan gua lagi kita main di sono mana Pondok Jagung. Iya. Gue lagi ngomong gini nganterin rokok ini mah kagak. Bohong, Bang Iwan, bohong. Bang Iwan tuh. Itu kayak kalau ada. Kalau ada. Tuh, Bang Iwan. Maaf ya. Kalau ada. Iya, kalau terus kalau kagak ya beli ono. Buset. Banci. No, langsung ke warung. No. Iya, tenang. No, nyiapin. Oh, tuh langsung ke warung tuh. Ya Allah. Kok kan? Langsung ke warung. Hah? No, langsung ke warung. Siapa? No, dia Bang Iwan. Cet. Iya. Yang bener. Iya. Mau belanja, Dol. Beli bodrek. Ya usah. Bodrek. Nyanyi, lu bisa nyanyi kagak lu? Apa? Lu kalau nyanyi gua masukin akademi. Akademi dangdut. Di akademi di Indosiar. Akademi. Iya, akademi yang di TV. Angkatan Laut cocok bener. Lu coba Lah itu. mukanya kayak ubur-ubur. Ya gua mau diinjak-injak. Ya, Ya, nyanyi. Diam. Ilah, jember amat ya. Tete. Tete turun, BBM naik lagi aja. Coba. Ya, ilah. Naik 1000 lagi. Aduh, aduh. Ayo nyanyi. Tete kalau gatel yang kiri mau bunting kali ya. Buset. Buset. Mau kambing. Begini aja. Lu buntingnya bisa beranak meleduk. Iya, beranak di kampak di belakang. Aduh, aduh. Iya. Kin, Kin. Hei, ini kalau bini lu cakep, Kin. Bini gua pakai celana anjing. Aset, legging. Lah bocah kagak kenal pakaian wanita. Lah itu legging. Lah itu yang kecil. Ini namanya legging. Yang itu. Iya. Ini. Iya. Legging. Lu sih. Ini kalau di Israel udah dibom nih. Sewot jadi. Kadang-kadang gua lupa meroh gua. Ayo. Aduh, aduh, tenang. Ya. Ya ilah, ketagihan nih ini Dikin berdua. Ya, tagihan ngapain? Apa? Itu lu nyuruh nyanyi gua. Iya. Yang lagi main di Cengkareng. Iya. Yang gua nyanyi lu rokok apa manggul? Oh, manggul rokok. Manggul rokok. Dibagi. Itu yang tukang rokok terbalik. Buset. Buset. Itu mau bantuin setan. Kasihan sama orangnya. Setan dibantuin. Ayo. Buset. Begai. Batuk bengek itu mah. Ayo. Gua. Ayo nyanyi. Enak juga. Ntar dulu apa? Ayo. Nah, enak ini. Ayo. Bagi gua air apa, Kin? Hah? Bagiin. Udah jelek haus lagi. Masih. Najis. Joli. Iya. Lu cari no ada air. Iya, ada air. Aling-alingnya. Aling-aling. Nah, tuh. Lah kalau artis mah pakai aling-aling. Oh iya. Itu kardus kek. Oh iya, siap. Nah, gitu. Tutupin. Oh, tutupin biar nggak malu. Tutupin. Minumnya dia mah jangan sampai kelihatan mulut. Iya, saking manisnya. Bukan kayak panjak lenong kalau minum mangap kayak baya. Iya. Nih dibuka nih, Udah dibuka. Aling-alingin. Iya, malu. Aling. Artisnya mau minum di alingin. Iya, minum dulu namanya out dari jauh terima kasih. Tuh ya. Gini lu bego amat, Kin. Kenapa? Lu kan aling-alingin. Iya. Buset mau. Kantong. Gue jejek lu. Ngapa? Kalau misalnya dialing-alingin mukanya ditutupin. Mulut. Lah iya mulut. Emang hujan. Kepala. Iya, begitu. Lu ya bego. Emang apa? Lah mau minum mulut dialingin. Iya. Iya bener ya. Kagak bisa ya. Iya ya. Ini gue baru bener nih. Banci gila bisa ngajarin gua. Iya juga. Suwe banget ah. Ayo. Buset. Lu kayak si emas tahak lu setan. Tahak yuk. Bukan tahak. Kenyang gua tahak lapar. Lu banci kan. Gue emang kelandi. Tadi ibu itu bisa amat masak kayak Bu Aji nih, Dokter Andes. Iya, mamanya ibu ini. Lah kemarin Bang Iwan di rumah lu mau gua makan. Iya. Nyemur daging amis. Iya. Jemur ikan amis. Terus? Lah tadi mah di situ gua makan semur kagak amis. Si bego. Lu bener. Makan daging amis, makan ikan amis. Terus kapan di sini makanan nasi uduk? Ya tapi semurnya kagak amis yang gua maksud. Iya ada dagingnya emang. Semur tahu. Ya ilah lu. Jedot tahu ini. Amis. Mbak Haji sial mana kegedik pantat mulu. Het, jemur banget. Dikit kalah nasi uduknya sama Bu Haji tadi. Iya, kalah. Lu emang bini lu. Apa? Lu dagang nasi uduk kata saya kagak rugi apa sedikit. Emang apa? Bininya rajin banget, Po. 5.000 apa munjung bini. Iya bener bini gua. Berkah namanya. Sampai munjung. Iya. Pas gua bejak kerupuknya nasinya ada 3 sendok mah. Bini doang kerupukin. Tapi begini biar begitu gua bini gua kadang udah uwe lagi lah. Oh, tuh bunting. Diam. Ayo nyanyi. Yang penting ya. Saya pesen jangan minta lagu lama ya. Ya. Lagu lama saya lupa. Lah, lagu lama lupa. Lagu terus, baru? Belum hafal. Saya tuh nyanyi apa nyanyinya setan. Tenang Dol. Ya. Biar kelihatan dia nyanyi rame. Ya. Gua masang petasan beleguran. Emang nong gua petasan. Lah itu gede banget gua petasan kali. Emang teteh mah kalau lagi bengker begini. Najis. Ayo. Sampai. Ayo. Ayo. Lagu ini ya. Lagu nih. Marilah kita panggil MC Dol. Iya. MC. Coba jadi MC. Ya. Joli. Baik. Ya. Hadirin yang kami hormati. Op. Op. Ini apa? Lah jadi MC kagak wibawa. Iya, ada gimana? Ada juga suaranya agak dalam. Agak dalam. Coba. Baik hadirin. Ya. Ya. Gimana? Kalau MC begini apa dengerin? Coba lihat. Deh. Baiklah para hadirin. Ya elah si Katong. Serem aja Jadi ngapa Atong mulu. Jadi lupa meroh. Kayak di dalam goa. Coba. Makan begini. Nih, gua kan MC gitu-gini juga. Iya, yang bayaran gope. 4 kali manggung. Buset, ego. Ya, coba. Baik hadirin yang kami hormati, segenap warga Kijan Rini. Inilah bintang tamu kita yang tidak asing lagi, yang sudah terkenal di dunia maupun akhirat. Lucu buset. Nah, akhirat mah jangan dibawa. Akhirat mah jangan. Oh ya, dunia perdangdutan ya, kita panggil Katong. Buset deh sepi. Udah joli bego lu. ah. Tapi gimana? Lah nama dia. Ah, tapi gimana sih? Ya tapi mentang-mentang Katong juga jangan tobang Katong doang. Iya, coba. Lah tadi lu artis ya no? Panjangin dikit. Eda aja Oh, iya. dipanjangin. Panjangin. Katong. Ya. Panjangin dikit. Baik hadirin Ya. yang kami hormati pada malam hari ini. Oke. Kita panggil bintang tamu kita yang tidak asing lagi. Siapa dia? Siapakah dia? Siapa? Katong pulang, ayam belum dikandangin. Pusing. Ya. Ya panjang banget. Lu nyanyi. Lu yang manggil, lu yang pulang. Masuk. Masuk. Gua ngapain? Nyanyi. Jalan, jalan dulu. Jalan. Jalan. Gua Jalan. maling motor jalan depan Mas. Coba ya. Artis sepatunya bunyi. Coplok kali. Kayak setan. Lu udah kayak kuda Maharani. Nyanyi. Ayo. Lu suara sepatu gitu. Mana legging warna merah enak bener ini. Buset bego. Tiap hari susah makan, cari duit di perapatan, kepanasan. Ya hitam. Ya bujuk pusing. Ojek kali. Apa? Lah nyanyi yang bener lah. Ya Allah, Ya. tiap hari susah makan, anak istri bertangisan, Iya. jadi korban. Ya buluk. Allah buset deh. Itu mah lagu Roma Ya Irama. Iya, lagu Roma. Allah. Nah, iya itu Bung Haji Roma Irama. Nah, kalau itu mah lagu saya tukang parkir. Oh, Lah saya kalau siang parkirin di perapatan. Tuh. Bantuin Pak polisi lalu lintas jangan Nah. sampai macet. Oh, iya benar. Bijaksana. Itu daripada kita pengangguran hasilnya lumayan. Nah. Ya. Kalau lagi rame 30.000 dapat. 30.000 alhamdulillah. Lagi rame alhamdulillah. Iya. Kalau lagi sepi kadang-kadang 2 juta, Bujuk 3 juta. Anjir. Terbalik lu. Hah? Terbalik kalau sepi 30.000, Ah. kalau lagi rame 30 juta, 3 juta, 2 juta orang apa? Justru gua mah lagi sepi dapat banyak. Lah terus? Lah emang Lah karena kalau sepi mah ada motor-motor gua bawa, TV gua panggul. Ya, Buset, maling itu mah. Jejak. Bohong. Lah emang apa? Ya. Gua dibakar orang sini. Ayo nyanyi. Ayo. Nih tebak lagu apa ya? Ayo. Ayo. Widih. Ayo. Lagu apa dah? Pesta panen, pesta Pesta panen. panen. Oh. Ya, pada kagak kenal lagu. Iya Ini pesta pesta panen panen. lagunya. Iya pesta panen. Yang Jaka Suara filmnya. Ayo. Iya. Betapa senang rasa hati. Pesta panen. Bukan. Elvi. Elvi. Bukan. Lah emang apa? Lagu ho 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 ho. Lagi kapan gue nyebut pesta panennya? Ya, lah suwe banci. Ya bener. Lagu Ampunilah. Ampunilah Pakai Oma. pakai syair ya? Iya, iya. Syair ya. Nah. Aku menjerit. Wow. Setan. Gue sampai kaget. Ya boro-boro lu, gua juga kaget. Lah buset. Aku menjerit meratap. Iya tuh begitu. Padamu oh Tuhan. Nah iya lu mah. Begitu. Lah gua mah lagi nyanyi ada yang nyogok dari bawah. Gue sampai kaget bener sompret. Buset, Oma kaget. Ayo. Oke, Ayo, saya ganti lagi. nyanyi ya. Semenggah lagu. Lagu dalam kolam. Lagunya ikan di dalam empang. Dalam kolam. Tapi banyakan yang di empang. Iya juga sih. Oh, iya, Di kolam mah paling ada 2 ekor. Emang Emang banyak ya. Bini gue sering Iya. ngubah. Bang, rokoknya apa sih? Tuh tanya tuh. Hah? Samsu, saya 2 batang apa? Lah, Buset. Udah kata gue mau, Bang. Rokoknya apa? Samsu, ini saya bagi. Lah boro-boro bagi, gue juga belum rokok. Belum keduman. Lah gue dari sore di belakang udah kayak di pom duduk kagak ngerokok, kagak ngopi. Ya ilah. Lu makin mikir bohong, rokok. Bohong. Padahal mah di belakang no ada mana kue, mana kopi, mana rokok. Ada. Banyak. Mana? Ayo. Ayo. Bila Ngapain berhenti? Nih, hah? Terusin, terusin. Terus. Terusin. Kali berhenti. Oh, alhamdulillah. Bila ingin melihat di dalam kolam. Tenang. Juga nih, Ain. Enak dari mana? Itu? Berhenti lagi, berhenti. Nyanyi aja terus nyanyi. Ya, terus-terus matanya melotot. Nih, biasa nih lagi ngomong anak lutung. Coba itu. Iya, Bu. Oh. Kenapa? Lah sama punya juga. Ya, coba. Iya, benar. Ini mah beneran. Sembarangan aja. Deh, maksudnya kerasan mana? Coba itu. Ngunjuknya pakai kaki. Song. Ini baju siapa yang ngasih? Baju saya dipakai. Mana? Itu. Lah emang ini baju ibu. Nah. Lah orang boleh panjat pinang. Nah. Coba itu. Masa panjat pinang? Orang mah beli di mall belinya. Nah, ini saya belinya mahal, Bu. Berapa duit? Oh, 500.000. Beh. Nih. Iya, 500. Gope. Nih. 500.000. Orang ngemeleng. Buset. Itu mau maling, siapa yang ngajarin? Ini pembantu 3. Coba kalau bapak tahu ini. Ngapa? Mana nih? Keramik saya pada bolong. Ya, gila. Tuh keramik saya pada bolong. Mana keramik? Ini keramik. Ya, orang kaya. Orang kaya kagak kenal keramik. Gila kali. Masa keramik ada 6 meter? Coba. Lah itu rumah orang kaya, lihat no, pintunya gede banget. Ya. Itu bakal penggambar, Bu. Lah dari tadi. Ini rumah ibu. Iya, rumah saya. Lah jam 3 mulu dari tadi. Lah iya, keceper. Kagak baca naskah. Orang sini banyak yang kaya, Bu. Lah keramik kagak ada sampai 6 meter panjangnya. Ini ceritanya. Ya, ya, ibu mah kaya juga kalah nih. Apa? Nih, sama bapak dokter ini. Siapa? Ini Pak Dokter. Nih yang, dokter mana? Nih calon wali kota kita. Kenapa? Dia mah, Bu, boro-boro manusia. Kenapa? Yang kerja dibayar. Iya. Sampai laler nemplok digaji. Buset. Lah banyak amat duitnya. Lah iya, boro-boro dia mah manusia. Yang kerja nih kayak kita. Dibayar. Apa laler dia menemplok digaji. Iya, dibagi duit. Lah siapa yang ngasih duit? Lah itu digaji. Lah orang nemplok di laler digaji, diantepin aja. Bukan dibagi duit. Dia tahu gaji kambing apa gaji sapi. Gimana sih? Apa sih? Itu mau kelewedan PA. Lah bukan dibagi laler duit. Ya kan gue bilang. Kata gue mau dibayar, bisa digaji. Lah sampai bayar orang nemplok digaji. Itu mau kelewet etelan. Udah ini kerjaan udah pada beres belum? Jangan ngomong mulu. Udah. Ntar bapak keluar malu nih. Piring udah pada bersih. Kuali. Oh bersih, piring bersih. Kuali udah bersih semua. Oh dicuci. Saya tukerin minyak kelapa. Lah bagaimana sih perabotan saya habis? Lah kata ibu katanya, oh no, piring no di dapur bersihin. Lah dibersihin maksudnya dicuci. Ibu nggak bohong. Lah ngapa emang? Ya ilah, nggak kayak bapak orangnya. Lah bapak mah ada di dalam bapak. Ibu nggak bohong mulu, Kin. Ya gimana sih, gaji mau gede, kerjaan kagak beres. Ya ilah kemarin sih bohongin saya. Bohongnya apaan bapak? Digaji berapa lu sama bapak di sini? Iya. Kata saya cuma 1 juta Bu sebulan. Ya udah besok mah lu gua naikin. Lah. Kata ibu. Lah, kata ibu. Lah ya. Akhirnya tuh pintu udah 3 malam saya kagak kunci. Oh pengen dinaikin bapak. Ibu. Ibu. Lah kan ibu yang ngomong, iya. Lu digaji berapa sama bapak? Iya. Katanya saya 1 juta, Bu. 1 juta dari bapak. Ya udah besok mah ibu naikin lu. Oh naikin, saya naikin? Iya. Ih, ogah amat. Lah naik. Kirain bapak kali mau naikin. Naik gaji. Ih. Bapak, ibu merewel orangnya. Lah emang apa lah mulut-mulut saya? Lah saya di sini gaji. Iya. Saya bayar. Berarti udah kerjanya pada nggak beres gimana? Udah bosan niat saya pada. Lah saya bosan lah. Benci. Orang sini banyak yang mau jadi pembantu saya. Iya kesel. Lah iyalah. Ya udah berangkat dari rumah ini. Lah kok saya diusir? Lah kalau saya ini rumah saya. Tapi saya masih betah. Masih betah? Lah ibu udah nggak betah niat saya. Lah kagak betah. Oh saya diusir? Lah iya karena ibu. Gak apa-apa, saya pergi. Ini rumah saya jual. Lah jual, tapi saya berhenti dari ibu. Pikirin saya kerja di mana lagi. Nah, bodo amat. Mau kerja di mana kek? Lah saudara bukan apa bukan? Lah iya, gue jadi ngoceh dewe begitu ya. Biar itu bilangin bapak nih. Hah? Pak! Ya ilah. Pak! Tobong bapaknya udah ini. Lu udah sembarangan aja. Bapak kemarin. Ngapa? Ya ntar ibu kalau saya bilangin sama bapak. Eh ya. Coba bilangin biar tahu. Kenapa? Ya ilah pakai kenapa? Kemarin naik motor sama siapa yo? Iya diboncengin. Iya. Saya? Yang dari pasar Bengkok. Iya. Ibu itu naik motor sama siapa? Ntar saya bilangin. Saya mesen Grab. Hah? Yang helmnya hijau. Tahu? Saya naik Grab. Emang Grab? Lah iya, helmnya hijau. Kok orangnya pegangan? Pegangan? Ya. Pegangan apaan? Itu saya lihat di depan. Ya ilah. Pegangan pinggang saya. Pegangan setang. Ya. Bodoh amat. Pak, nih lihat nih, bantu nih begini nih Pak. Apa? Kerjaannya kagak beres. Habis nyanyi-nyanyi tuh Pak. Juragan pas Amin. Lah emang kenapa? Lah emang ngapa lah emang namanya Samin lagi marah. Juragan ya kalau gue juragan emang apa? Hah? Kan lu juga emang kesini gue yang nyuruh main, emang lu siapa yang nyuruh lu? Aduh. Lu kan gue yang ngajak. Siapa? Lo. Saya mah biarin jauh dari Bekasi, saya demi calon wali kota kita. Nah, saya aturan mah sore ini saya nggak bisa hadir kan? Aturan saya mau berangkat ke Bali tadi nggak jadi. Oh lu ke Bali? Iya nggak jadi. Oh main lenong di Bali? Ongkosnya kagak. Mati aja minta apa lu tong? Laga aja ke Bali. Segala dilagu-laguin. Ngapa? Itu kenapa tete lu begitu? Emang ini asli? Asli? Oh, lah, udah punya tete. Pak, usil banget. Ongko udah punya tete 6 deh, usil banget. Itu tete bohongan. Kalau udah golok gua bacok lu. Tahu nih pembantu jadi segala gila ngomongin begini. Tete, udah bini gua digodain. Lah biarin kalau saya dibacok, yang penting tinggalin saya pahanya. Lah saya pengen nyobain daging banci, pahit apa getir. Ini. Pengen nyobain daging banci. Ini banyak mau pada ngopi ya. Ini dua lagi mana nih? Lah itu kopi doang, termosnya kagak mau diuntut kali. Lah termosnya kagak lah. Lu kan biasanya emang begitu kalau di Bekasi bawa kopi. Iya emang dia nih. Ngapa? Asal ada kopi gua dia yang masukin. Dibawa lu kemasukin ke tas, iya. Di kampung dibawa ke sawah, minumnya mah air sawah kan? Iya orang sama orang kagak hidup. Itu gua tanya, Tong minumnya kok air sawah enak Pak, dingin kata lu. Lagi juga kutang katong ya. Namanya udah ganti. Namanya siapa emang? Lah, manggil saya ada ence, ada ende, macam-macam. Lah tahun tadi di jalan aja manggil saya Ucok. Ada lagi Ucok, parahan lagi. Aduh. Ini dua lagi mana ini? Ini Pak, Ibu tuh. Ini apa? Tuh ngadu dan bapak dah. Emang saya apain? Lah, ngapa Pak? Lah, Ibu? Ngapa? Bapak ngapa? Tahu ada urusan dalam. Ada tamu. Ada tamu. Nih, saya udah pesan ya. Sama Bapak Ono. Kenapa? Kalau mau nyarap di belakang. Oh, udah masak, udah rapi. Yang penting saya pesan ayam jangan dimakan ya. Oh, ayam jangan dimakan. Emang apa? Ayam lagi ngerem. Lah ayam ngerem dimakan lah, saya dipatok ntar. Maksudnya dimasak, digoreng. Hah? Ayam digoreng. Iya, kalau ada itu ayam di sebelah. Lah ayam orang. Mau diomelin. Nih, Bu. Kenapa? Saya. Doli, mana si Doli nih? Doli. Itu ngapa sih? Kagak ada temennya ini. Lah lu ngapain yang sih? Udah samanya ini mah. Hah? Emang makan bakso lagi lu? Ya ilah alasannya di belakang emang ada bakso. Iya. Lah toh bang adanya bekicot. Makan bakso. Orang mah bagi-bagi. Pengen dia, pengen bakso. Bawain Doli. Jangan pakai sambel. Enggak mau disambelin? Enggak. Enggak dikecapin. Enggak mau. Lah pakai cuka, ada cuka? Enggak. Cik. Kopi. Lah. Bakso sama kopi. Katanya bakso. Enggak. Tet. Si Doli nawarin bakso, keluarin kopi. Dingin ngasih duit. Kan gue dikasih sama Pak Iwan udah seminggu yang lalu. Ini ya udah dibayar gua. Acara ini. Lewat pantas firasat gua nggak enak banget. Kenapa emang? Mana jauh dari Bekasi. Ini main lenong kalau gitu duitnya udah habis. Habis emang acaranya acara buat urusan dari Bapak Sahrudin. Iya. Kata dia kalau lama-lama nanti kepake sama dia, jadi dikasih sama gua. Kalau gitu Bang Haji Samin, Iya. saya pesan aja sama Pak Sahrudin, calon wali kota kita. Iya. Saya mah dari Bekasi, biarin diongkosin aja buat beli bensin. Oh ongkos, ada buat ongkos mah dari sini ke Bekasi paling 50.000. Iya, bensin. Cukup 2 juta. Lu banyak. Ya gua dikasih bayaran, lu tahu kan istri gua lebih dari satu. Ya gua pakai dulu. Jadi bayaran lu ntar nungguin kalau Pak Sahrudin nanggap lagi. Asal anaknya ada jodohnya. Mana Ya, anak, mana anaknya berikutnya. Mana anaknya masih sekolah. Lah bukan masih sekolah lagi, cuma anaknya ada yang dewan. Yang salah dewan. Satu iya kalau menang berhasil. Nanggap lagi manggil lu. Kata dia. Iya. Cuman bukan dilenong, digantung. Coba. Karena son gantung digantung. Jadi bukannya son yang digantung saya. Akhirnya rame kagak mati meled. Saya kagak digantung orang. Emang supaya ceritanya asli, pun kalau gua ngeluarin golok dibacok takut. Iya. Kalau mentambang kan lu berani. Nah. Ya digantung. Dulu ini malah digantung emang. Gua mau masalah ini jangan digantung lah, masalah duit nih. Ya ilah ngomongin masalah duit lagi aja. Mana jauh dah dari Bekasi. Lah iya. Lah, acara udah kalau yang pada deket enak. Iya. Tetangga anaknya. Iya. Makanya besok-besok mah nih Samin mah. Samin. Lah grupnya ganti. Jangan namanya? Jangan Cempaka Jaya. Apa namanya? Bilang aja grup keluarga. Oh, grup keluarga family jadinya. Lu keluarga apa lu? So tau lu. Ya ilah itu anak ponakan semua. Lah anaknya mantu, bini tiga-tiganya dibawa. Mana? Sembarangan emang diajak semua. Nah, besannya juga kalau kata masih kuat jalan mah diajak. Oh, diajak ya. Udah mati. Di sini banyak yang punya lenong tuh. Tuh ini kan buat lenong semua nih. Mana? Ini saya pada punya lenong semua nih. Lah iya, biarin. Ada dari warga Cahaya Terang yang kemarin tampil di sini pada ada. Ono si Putra pada ada. Itu bos kita pada nongol. Lu kenapa ngomongin gua mulu? Emang gak ada yang lain? Lah bisa emang lenong Samin. Iya si lenong Samin. Jangan keburukannya mulu diomongin katong. Lu gua gara-gara ngapa? Gara-gara duit habis ini gua jadi ngaco. Lagi ngomongin duit mulu sih. Hah? Ngomongin duit mulu, jangan ngomongin duit bapak mah. Ya tapi kan kata bapak sebenarnya. Ntar pulang dipikirin. Namanya dipikirin. Iya dipikirin, Bang Atong mau pulang apa kagak? Iya, apa kagak. Pakai mikirin duit. Lalu serba salah, lu mah salah, gue jauhin salah lo. Iya. Heran gua lu sama Pancar sama Ing. Hah? Asal kita ngontek we, di Pak Haji nomor rekening saya, begitu lu mah. Ya, dikata di Banjir ya rekeningnya orang. Ya coba ada rekening listrik dia mah. Rekening doang dikirim. Rekening ATM. Lah, udah, lu masak. Ya. Gua mulai anak buah dulu sih. Iya. Ya. Masuk dah. Lu masuk. Masak. Tahu sendiri nih kebun karet segini banyaknya di kawasan gua semua. Saya mau istirahat ya, Pak. Nah, istirahat semua. Ya. Mau masak ya. Ayo, kita masak dalam. Banyak kamu udah sih. Iya Bang, udah nyampe ini. Ini yang namanya rumahnya Mandor Mandor Bohar. Nih, yang namanya rumah Mandor Bohar. Oh ini rumah Mandor Bohar. Sama badannya. Coba ketok. Coba, gua pengen tahu. Ayo Mbak, Mbak. Mana? Mau gua pengen tahu dah. Jangan serem doang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dengan siapa? Ada berdua. Berdua. Suruh masuk. Dua. Os. Ini kayak saya sering lihat di kawasan Pondok Jagung ya. Iya, anak buahnya Mandor Lanip kan? Waalaikumsalam. Ada apa? Begini, kan tahu, Yang namanya perkebunan karet. Betul. Kebun karet semua dari mulai perbatasan Kampung Buaran sampai Loksun sampai ke Cilenggang pun masih di kawasan saya itu barang. Kenapa? Iya? Mau di kawasan mana juga itu hasil karetnya milik gua pada. Lu main milik lu aja. Iya. Lu tahu nggak? Di situ petani yang bekerja semua anak buah gua. Yang gaji pun gua. Kenapa tiba-tiba lu kepengen memiliki? Kenapa? Urusan itu anak buah bapak. Tetap yang namanya hasil panennya. Oh begitu. Jangankan baru lu ya. Yang namanya lani semua penguasa yang nipu barang yang sudah ada dikasih air supaya lebih banyak. Itu semua orang-orang lu semua gua udah tahu. Cuma sayangnya memang lu belum kena bermasalah sama gua. Sekarang lu mau ke rumah gua tiba-tiba begitu beraninya lu mau minta hasil bagian yang gua punya. Enak amat lu. Wah. Bikin susah diajak bicara pelan. Udah pasti. Gua kalau yang orang mau bekerja pasti gua kasih. Endor. Nah, gua udah jelas minta bagian dari karet itu hasil. Betul. Dari penggilingan. Iya. Panggilnya pabrik lum. Iya. Gua harus menguasai dan gua. Lu jangan sembarangan. Gua kerja nggak sendiri. Gua punya centeng, gua punya anak buah. Nggak mungkin hal seperti ini bisa gua kasih dengan lu. Buat apa gua buat menjat semua orang yang gua gaji? Endor, lu biarpun lu banyak orang lu, itu kan urusan pribadi lu. Iya. Kalau gua nggak ngerti mau banyak siapa kek, mau siapa kek, yang penting gua harus hak mendapatkan rezeki anon itu. Oh begitu. Oh iya. Duh. Ada apa ini? Ada apa? Nih. Mandor. Apa? Urusin nih anak-anak bola nip. Apa lagi? Ya biasa minta bagian. Oh ini yang lu sebut anak buah-buah lo. Ini anak buah gua semua yang gua gaji tiap bulan. Oh, gua baru tahu. Memang lu pengen jadi yang jujur seperti mereka di bawah naungan gua gaji cukup buat makan keluarga lo. Oh, nggak usah lu banyak minta. Jadi pendamping-damping lo, penjaga-penjaga lo. Ini betul, dia iya. Semua ini penjaga-penjaga gua. Bahkan centeng pun gua punya. Gua non. Biarpun banyak orang-orang lo, tetap gua jatah gua harus dan ada. Gak bisa. Gua nggak bakal memberi orang yang nggak mau bertanggung jawab. Kecuali lu mau bekerja sama gua bersama-sama, masih gua terima. Hayu kita bangun bersama. Gua kagak bisa dulu. Bekerja dan sama lu orang, gua harus dapetin rezeki dulu. Milik itu lu berhak dan gua. Udah nggak bisa. Lu mau berangkat apa mau digebukin sama anak buah gua? Hah, gua nggak peduli mau digebukin, gua nggak harus berani. Jadi lu berani? Lah, mengapa? Ada pinok? Waduh. Oke. Ayo. Buset. Waduh. Udah. Cek. Lu nyerah kagak lo? Hah? Hah? Lu kalau gak nyerah, nyerah kagak? Hah? Ampun. Hah? Bukan. Udah mau diambilin juga orang susah karetnya. Sampai sekarang kalau ngambilnya, kalau enggak. Ucat. Ayo duduk. Duduk, duduk. Emang lu. Aduh sayang. Tiup suling berbunyi bangsi, tiup suling berbunyi bangsi, bangsing ditiup berpatah-patah. Tiup suling, tiup suling memang berbunyi bangsing. Jiwa saya ditiup, kalau masih ditiup, saya bilang berpatah. Mana panggil? Jong pada tobat kagak? Duduk. Ayo, lu pada tobat kagak? Gua tanya. Mang paling lu. Lu pada tobat nggak? Sekarang udah merdeka, pung karet udah pada habis. Lu jangan menyolongin elim mulu, elum. Emang lu maling elum lu. Paling-paling lu. Buset. Pantes pada lu pada bau bentak. Ada perbuatan lu bego. Udah, lu pada sadar nggak? Hah? Sadar nggak? Bukan kalau dia nggak sadar gua buat seprong, Nah, gua bawa ke bedeng, lu ke bedeng, rak-rak kutuk. Udah, masih mau berkeras apa mau menyerah? Menyerah. Sebab walaupun apa? Kak, ya dibakar aja tadi. Udah, wok. Kasihan. Dia tuh, ya. Kalau saudara-saudara menerima hal ini mungkin saya bisa maklum. Sebab semua manusia nggak semuanya jujur, ya. Makanya saya pesan hati-hati demi titipan semua kita kudu hati-hati. Nah, kenapa gue bilang hati-hati? Ingat, sedikit lagi kita mau ada pemilu. Belajar kejujuran buat kita masing-masing. Kita sukseskan, kita lihat pemimpin yang mana yang amanah buat kita. Itu yang harus kita pilih, harapan kita kan begitu. Jadi kalau kita saling menyadari, oh kita segini, oh ada masyarakat kita lebih dekat, inilah yang harus kita perhatikan semuanya buat kita semua. Nah, buat keluarga kita dan sebagainya. Makanya dengan begini, yang barusan kita buka cerita sebuah centeng mandor karet, makanya maka sini tamat. Selesai ceritanya, Selesai pula apa yang menjadi cerita buat kita pada hari ini. Dengan ini kita ucapkan buat penonton semua, mudah-mudahan penonton kita sehat, kita juga sehat. Kita bertemu lagi di kapan waktu yang bisa hadir, dan juga mungkin kalau hal saat ini yang manggil kita cita-cita kecapai, siapa tahu kita bisa dikepanggil kembali. Begitu harapan kita ya. Ya, saya ucapkan terima kasih buat penonton semua. Ya, kurang lebihnya saya mohon maaf atas cerita ini dari saya Cempaka Mekarjaya. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Merdeka.